Give every soul in the room biological upgrade after biological upgrade, and the physical, mental, emotional, spiritual transformation is unbelievable. Hi everybody, I'm Keisha Martin and I am finally here at Star Magic. It was phenomenal. I cried, I screamed, and I just released so much things that has been like holding me up. Welcome to Meet Tina นะคะสวัสดีค่ะแล้ว Welcome to Coach Natalie ส from วัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนโอ้ยคุณนาตาลีวันนี้ exciting มากเลยนะวันนี้เราจะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณ Jerry Sargeant นะคะซึ่งเขาก็เป็น teacher เป็นครูบาอาจารย์และเป็น facilitator ของบริษัทhealing ที่เรียกว่า Star Magic Healing นะคะคุณโค้ชนาตาลีว่ายังไงคะโค้ชค่ะก็จริงๆแล้วเป็นคนที่โค้ชติดตามมาพักหนึ่งนะคะเพราะว่าเซอร์ไพรส์มากเราไปดู testimonies ของเขาเนาะแล้วก็สนใจในเรื่องของการ healing แล้วการ healing ของเขาเนี่ยมันแบบยังไงเหมือนกับ instant เลยอ่ะเกือบประมาณนั้น spontaneous เขาเรียกว่า spontaneous healing ที่นี่คือมันถ้าภาษาไทยก็คือแบบมันแป๊บเดียวมันรวดเร็วมหัศจรรย์นะใช่ค่ะคือคนที่เป็นโรคม้าแล้วเขาไปเข้าเวิร์กช็อปกับเจอรี่ก็ไม่รู้นะว่าเขานานขนาดไหนยังไงนะคะแต่ว่าพอออกมาเนี่ยแล้วหายไปตรวจเราไม่เจอก็เลยเริ่มจากสนใจตรงนี้แล้วก็หลายๆอย่างกล้าแชร์สกรีนได้ไหมคะเนี่ยได้ค่ะที่น่าเห็นเลย healing session page ของ Star Magic ซึ่งเป็นpage ของ Jerry ค่ะใช่ค่ะนั่นน่ะเห็นภาพเขาเนี่ยทำใช่แล้วก็ทุกคนเข้ามา Facebook บ่อยๆนะคะมาหลายปีนะก็จะเคยเห็นแอดของเขาเลยนะเป็นแอดใหญ่ๆเลยนะเป็นโฆษณาของ Jerry Star Magic Healing อาจารย์ที่น่าคิดว่ามีหลายคนอาจจะเคยเห็นนะแต่เพียงแต่ไม่ได้ใส่ใจเท่านั้นเองเนาะใช่ค่ะโค้ชอันนี้ว่าไงนะนี่เป็นเว็บไซต์ของเขาแล้วเขาก็เข้าไปดูเองนะคะเนี่ยมีเคสเยอะมากเลยเขาก็อยู่ around มานานแล้วนะเนาะเข้าใจกันนะว่าโรคมะคืออะไรนะคะแล้วก็เคสนี้อยากถามเจอรี่มากเลยค่ะเนี่ยค่ะอาจารย์ทีน่าคนนี้เขาอยู่วีลแชร์ใช่ไหม on walker ใช่เราจะโชว์ภาพให้เจอรี่ดูก็ได้เลยนะค่ะโอ้โหก็อยากถามเขาอันนี้เหมือนกันเนี่ยเป็นร้ายแรงมากเลยนะอันแน่Star Magic Tiernan come in his wheelchair. So what happened to him was he was at a wrestling tournament in Central Oregon. It was the state tournament. ให้ดูแบบเร็วตรงไหนเขาเป็นนัก wrestler ไงเป็นที่ว่าเนี่ยแหละ incredible that he's walking. So yeah, it's a miracle. เนาะหลายๆคนก็มี miracle ก็เลยสนใจใช่ miracle นะโอเคก็เคยสงสัยเหมือนกันนะอาจารย์ทีน่าเคยสงสัยเพราะก็เห็นเขามาที่ Conscious Life ทุกปีเลยมีเคสเดี๋ยวเราต้องจัดการโค้ชนาตาลีอินเทอร์วิวถามเขาหมดทุกซอกทุกมุมนะคะคนนี้คนกับอาจารย์คนนี้ก็อีกคนนึงไม่สามารถเดินได้10 ปีคนนี้ไม่สามารถเดินได้5 ปีแล้วก็กลับมาเดินได้คนนี้ไม่ได้เดินมา10 ปีแล้วก็ใช้เวลาแค่เท่าไหร่2 วันเองนี่ค่ะที่เขาเขียนไว้ตรงนี้วันเองค่ะก็น่าสนใจเนาะว่าใช้เทคนิคอะไรใช่นั้นตอนนี้เรา2 คนนะคะใช่ค่ะก็เรียกว่า fascinating มากเลยนะ All right, hello everyone. Welcome to Meet Tina and also welcome to Awakening with Natalie.
All right. And today is very exciting for both of us. We are so honored to be able to get this powerful teacher and a healer, Jerry Sargeant from Star Magic Healing. Well, let's welcome Jerry. Jerry, hello. How are you? And hello, Natalie. Welcome. Hello. Hi there. How are you both? It's a pleasure to be here, and thank you for having me. Pleasure to meet you and happy to have you here. Okay, so in this video, in this interview, there's gonna be different from the other one that we have been doing. I'm gonna be speaking in English, interviewing Jerry, and Coach Natalie is gonna be translating in Thai language because our channels have both language followers. Okay, so this is gonna be different. This is first time for us doing this. And we would like to introduce, yes. Is that okay with you, Jerry? So if I do a little Absolutely. bit of No Thai problem. translation? Good. Absolutely. We would like to kind of open up the world, to Thai people about Jerry. So let me introduce Jerry a little bit, who he is and what he is about, just in case some of the Thai people or some people do not know of him. If you're on Facebook quite often, you probably see Jerry on Facebook, huge ad, it's talking about magical healing or star magic healing that he does, and I have seen that quite a bit. One of the things is just a little bit about Jerry. Okay, he is a facilitator and a teacher of the star magic healing. Now, he is also globally recognized by a lot of people as a frequency healer and transformational expert who has redefined our understanding of total health and well-being. Okay, now through his groundbreaking approach, he merges subtle energy, frequency, quantum physics, visualization, and intention to catalyze profound transformations in the realms of body, mind, emotion, and spirit. Now, personal Jerry was marked by a profound awakening following a near-death or fatal car crash. And that propelled him on a purpose to a driven path of healing and enlightenment. And this transformative experience led him to create star magic healing. Yeah. So a revolutionary modality that harmonizes the power of the human energy field, unlocking its potential to recalibrate and restore balance on all levels of being. This is fascinating when I read his bio. So we're going to have a lot of questions for you, Jerry. So now, Natalie turn, would you like to translate in Thai language at this moment? That was a long one. I know. I'll try my best. But I didn't want to skip anything, I got his bio. I go, God, this sounds so fascinating, So yes. Go Okay. ahead, Natalie. Yes. สวัสดีนะคะสำหรับผู้ชมทางช่องของมิสทีน่ากับอาจารย์ทีน่านะคะแล้วก็นักเรียน CMUL แล้วก็แฟนคลับของโค้ชนาตาลีนะคะไม่ว่าคุณจะชมจากช่องไหนนะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ Jerry Sargeant นะคะตอนนี้นะคะเขาจริงๆแล้วเขาเป็นชาวอังกฤษแล้วเราก็โชคดีมากที่ได้ไปเจอ Jerry จากงาน Conscious Life Expo. Jerry, I was telling them a little bit that we also met at the Conscious Life Expo. So we met and we, start contacting you to have this interview. Okay, so เราก็ทีนี้นะคะมันเริ่มจากตรงที่ว่าเจอรี่เนี่ยจากที่อาจารย์ทีน่ามาพูดเมื่อกี้นะคะยาวมากเลยนะคะเอาสรุปสั้นๆเลยนะคะก็คือเจอรี่เนี่ยเขามีประสบการณ์ในทางด้านการตื่นรู้มีความสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีที่อยู่ภายในตัวเรานะคะต้องใช้คำว่าเทคโนโลยีที่อยู่ในภายในตัวเราเขาเรียกว่า superhuman potential ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ใช้ subtle energy ตรงนี้ก็คือเป็นพลังจริงๆแล้วก็คือเป็นพลังของเราข้างในเข้ามาตรงนี้ซึ่งนำมาใช้ในการบำบัดเยียวยารักษาตัวเรานะคะ
แล้วก็โอ้โหอาจารย์คะยาวมากเลยนะเมื่อกี้อะไรใช่อีกคะใช่คือก็จะช่วยอาจารย์โค้ชนาตาลีสรุปเลยนะคะคือเขาก็มีตั้งโรงเรียนนี่แหละนะคะแล้วก็ travel ไปทั่วโลกเลยเพื่อไปสอนนักเรียนทั่วโลกมีเวิร์กช็อปเต็มไปหมดตอนนี้ค่ะเขาเพิ่งเสร็จจากอียิปต์แล้วอืมเขาไปที่โรมาเนียนะคะคือเขา travel all around the world ไปทั่วเลยเพื่อจะ teach นักเรียนทุกคนให้รักษาตัวเองโดยการใช้พลังที่หนังสือที่เขาเขียนนะคะโค้ชนาตาลีก็มีเห็นไหมโค้ชนาตาลีอยู่ข้างหลังlook at his book now this is the โอเค book that yeah Natalie got for herself to read about Jerry's work โอเค this one is called activate your superhuman potential so this is his mission so to I'm your empower fan everyone yes Jerry good book we actually can start asking him questions right we right have instead a of lot talking about him right we're going to talk about his work now yes sounds good Jerry Go for it, sisters. all Ask whatever. right I know Jerry probably go God what are these two ladies talking about นะคะเขาคงสงสัยเลยนะคะว่าไอ้ผู้หญิงสองคนนี่มันแหมมันจับเลยนะพูดภาษาไทยงงไปหมดเลยนะเขาบอกเริ่มเลยนะเอาเลยนะคะ so first question Jerry and Natalie is gonna translate into Thai what is star magic healing I mean it sounds very fascinating Natalie อ๋อคำถามนะคะว่าคือเว็บไซต์ของเขาเนี่ย Star Magic Healing มันคืออะไรค่ะ yes go ahead Jerry So what I'll do then is I'll speak in kind of shorter pieces of information so you can just translate in between so it's not too long, okay, Natalie? yeah So oh, star magic is a healing frequency. okay นาตาลีก็ Oh, สามารถ oh, ช่วยแปล okay. เขาบอกเขาจะพูด Sorry, สั้น I ๆจะได้ didn't แปล think ง่าย this word. It's Star Healing นะคะ Star Magic Healing เนี่ยก็คือการใช้เทคนิคคือเรื่องของคุณซี่ก็คือคลื่นความถี่นี่เองค่ะ okay And we use this frequency to facilitate the healing of other human beings. อ๋อโอเคเราเขาก็จะใช้ frequency เนี่ยในการที่จะใช้เข้ามาเป็นเขาเรียกว่า facilitate เนี่ยภาษา ช่วย ไทย ไงช่วยในการ มา ที่ ช่วย heal ใช่ไหมคะมา ใช่ ช่วยใน เป็นวิ การ ธีหนึ่ง บำบัดเยียวยาตัวเองค่ะ เป็นวิธีบำบัดโอเค Within the frequency, there are light codes or packets of data or information. ใน frequency พลังอันเนี้ยคลื่นอันเนี้ยมันจะมีแพ็กเกจไงก็เหมือนที่โค้ชนาตาลีเรียนในทาง IT เหมือนกันนะมันเป็น data เป็น light information เป็น light code คือมันมีข้อมูลใช่เป็นข้อมูล ข้อมูลนั่นเองซึ่งเขา Is ก็ it จะ the เอาข้อ same มูล as นี้ DNA Is it the same as what you call DNA or just No, information we'll get onto that in a minute. Okay good Yeah, so you have these streams of frequency that contain information. It's like mathematics, it's code. And what we do is we use the code to help people heal. โอเคก็มันเป็นโค้ดนะคะเขาก็จะมีโค้ดแต่ละโค้ดเป็น number โค้ชนาตาลีเป็น ใช่ number ก็คือโค้ดนี่ก็คือเป็นรหัสน่ะพูดง่ายๆเป็นรหัสโค้ดที่จะเข้ามาในการบำบัดช่วยบำบัดเยียวยารักษาSo ดีมากๆเลย someone might come to us and they might say, I've got poor eyesight, or I've got liver cancer, or I've got heart disease or fibromyalgia. And what we do is we look into their biological computer, which is their body and brain. And it's the body and brain that has DNA, and the DNA stores information. โอเคนะเหมือนว่าคนเวลามีปัญหามีโรคไงจะเป็นโรคอะไรก็ตามนะคะแต่นี่เขามีตัวอย่างให้โรคที่ร้ายแรงเลยนะเหมือนที่ว่าใช่หลายอย่างที่มันอย่างนาตาลีอย่างchannel นาตาลีก็ทำไงที่ช่วยคนนะนั่นก็โรคร้ายแรงมากเลยนะทุกโรคเอาละกันได้หมดทุกอย่างเลยแล้วเขาบอกว่าตัวอย่างคือคนเป็นโรคเหล่านี้ว่าเช่นสายตาไม่ดีหรือเป็นโรคม้าหรือเป็นโรคอะไรเนี่ยที่เดินเข้ามาหาเขาก็จะเหมือนกับว่าสแกนเข้าไปสแกนข้างในหัวข้างในร่างกายว่าคนนั้นควรจะใช้รหัสโค้ดอะไรเพื่อที่จะเอาเข้าไปใน DNA เขาไงใช่เพราะเขาบอกว่าตัวเราร่างกายของเราเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนที่เป็นหุ่นยนต์ชีวภาพที่เหมือนกับคอมพิวเตอร์ไงเนาะใช่เหมือนที่เราเคยคุยกันเกี่ยวกับว่าไอ้เล่นเกมชาตินี้นะโอเค
Jerry Now, some of this information is positive and some of it is not so positive. And the not so positive information streams, they create programs in the human being or programs within their computer system, their body and brain. And what we do is we find where those programs lie and we change them. นี่ก็เหมือนเทียบว่าร่างกายของเราเนี่ยก็เหมือนคอมพิวเตอร์แหละใช่ไหมนาตาลีแล้วก็เข้าไปดูว่ามันมีโปรแกรมที่ว่าเป็นบวกหรือลบใช่ไหมที่ดีแล้วก็ไม่ดีทีนี้อันที่ไม่ดีเนี่ยเขาก็จะต้องหาว่าไอ้ข้อมูลที่เป็นโปรแกรมที่ไม่ดีเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของร่างกายเพื่อที่จะไปเอาข้อมูลตรงเนี้ยกำจัดข้อมูลตรงนี้ออกไปเพราะที่ไม่ดีนี่มันก็สร้างโรคขึ้นมาเป็นการเหตุผลโอเคGot it. So every body part means something. So the neck means that someone's stubborn. The liver, it carries anger. It carries guilt. The pancreas, it carries, I forgot the word for it now. Betrayal energy. The knees are all about support and stepping forwards. The hips are about moving in the right direction.So all the body parts mean something very specific. จำได้ไหมทีน่าเขียนลงไปเลยนะเนี่ยดีค่ะพี่ทีน่าเพราะว่าอาจารย์ทีน่าเขาบอกว่าใช่บางส่วนของร่างกายนะมันก็มีแบบบอกหลายอย่างไงว่าโปรแกรมคืออะไรอย่างทางคอเนี่ยก็เกี่ยวกับstubborn นี่หมายถึงว่าอะไรอะนาตาลีโคชนาตาลีก็คือพวกประเภทดื้อใช่ไหมดื้อใช่ค่ะไม่ฟังใช่ค่ะไอทาง liver นั่นคือไตหรือตับนาตาลีตับเกี่ยวกับความโกรธใช่แล้วก็เกี่ยวกับเข่านะค่ะถ้าหัวเข่านี่เกี่ยวกับ support เหมือนมีการที่ค้ำจุนหรือว่าช่วยเหลือใช่ไหมใช่ค่ะ support แล้วก็ hip สะโพกใช่ไหมก็เกี่ยวกับการที่เรา move forward หรือว่า move backward อย่างเงี้ยภาษาไทยเรียกว่ายังไงก็จริงๆแล้วคือความหมายโดยรวมก็คือว่ามันก็จริงๆแล้วอยากจะถามเขาเหมือนกันนะว่ามันต่างกันยังไงกับพลังงานตรงเรื่องของจักระเพราะว่ามันก็คล้ายๆกันเลยว่ามันอยู่จักระตรงไหนแล้วมันก็เกี่ยวกันกับอวัยวะแต่ละส่วนทีนี้จากที่เมื่อกี้เขาอธิบายก็คืออวัยวะแต่ละส่วนเนี่ยมันก็ทำให้เรามีผลต่อโรคของเราต่ออวัยวะตรงนั้นใช่แล้วเป็นความรู้สึกด้วยซึ่งงานอันนี้เป็นคล้ายของงานกับอีกครูคนหนึ่งนะที่อาจารย์พีน่ารู้จักเหมือนกันแต่เดี๋ยวค่อยถามเขาละกันเพราะเรามีคำถามที่ว่าเดี๋ยวเขาได้ยินเราพูดคำนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะบอกว่าลูกแปลผิดหรือเปล่าเพราะนั้นเดี๋ยวให้เขาต่อให้จบดีไหมแล้วเราก็เอาถามโอเค Jerry go on Jerry if someone has a problem with their liver, we know there's anger and guilt. So we find the past life or multiple past life experiences that their soul has had or is having right now, because there's no past and future in the quantum field. And we go into that reality and we change it. And it's like changing the programming in the back end of their computer. Once we do that, whatever is happening with their liver physically disappears. And they have a biological upgrade. โอเคอันนี้ก็คล้ายกับที่ของอาจารย์ที่น่าสอนเหมือนกันนะเนี่ยที่เราสอนในทางสะกดจิตอันนี้เข้าใจแล้วเข้าใจเลยก็สมมุติว่าเหมือนคนที่เป็นโรคมะตับนะก็เขาก็จะมีความโกรธทีนี้เราก็เขาก็จะเข้าไปหาว่าความโกรธที่เก็บโกรธมาไว้เนี่ยมาจากในชาติไหนชาตินี้หรือว่าเป็น past life ก็คือชาติที่แล้วแล้วก็ไปดูว่าเขามีเรื่องความโกรธเนี่ยโกรธแค้นใครเพื่อที่ไปเอาความโกรธตรงนี้ออกทีเนี้ยมันก็เป็นกับเหมือนการรีโปรแกรมใหม่ให้กับใช่แล้วจริงๆแล้วมันก็ไม่มีชาติไบโอเนี่ยร่างกายไอเนี้ยก็คือหุ่นยนต์ชีวภาพเนี่ยก็คือไปโปรแกรมจิตใหม่พูดง่ายๆค่ะใช่เพียงแค่รู้จุดเท่านั้นเองว่าไปถึงไหนมาจากความรู้สึกใช่โดยใช้ past life เลยพวกนี้เป็นเทคนิคที่เข้าไป got it Jerry okay So imagine like you had a website and the website was blue, and if you wanted to change the website from blue to pink, you'd go into the back end of the computer, change the code, and then the computer website would change from blue to pink on the front end. That's just what we do. We're like computer programmers, and we use the star magic frequency, which is full of code, to change the program.
I was a programmer before. Easy for her to explain it now. I knew what you're talking about. I was a software engineer. I was writing and back-end and front-end code. So I knew what you're talking about. So now let me tell them. So Jerry เขาก็บอกว่ามันก็เปรียบเสมือนกับว่าเวลาที่เราจะเปลี่ยนเว็บไซต์สมมุติว่าคุณเห็นเว็บไซต์เป็นสีนี้สีหนึ่งใช่ไหมคะเมื่อกี้จำไม่ได้สีบอกฟ้าสีจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูจะเปลี่ยนจากสีฟ้าไปเป็นสีชมพูเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปที่โปรแกรมที่ back end เนี่ยโค้ชไม่สามารถที่จะแปลได้ก็คือ back end มันเป็นศัพท์ทางเทคนิคนะคะก็คือเข้าไปในคอมพิวเตอร์ในโปรแกรมเนี่ยเข้าไปในเครื่องในแบ็กเอนมันเป็นศัพท์เทคนิคเลยนะคะก็คือเข้าไปเปลี่ยนโปรแกรมตรงนั้นพอเปลี่ยนเสร็จเนี่ยเวลาที่คุณเห็นจอข้างหน้าเนี่ยซึ่งเขาเรียกว่า front end เราก็จะไปเปลี่ยนโค้ดก็เปลี่ยนบอกว่าไม่เอาสีฟ้าแล้วก็เปลี่ยนจากสีฟ้าไปเป็นสีชมพูแล้ว front end คุณก็จะเห็นกลายเป็นสีชมพูง่ายๆแบบนั้นเลยค่ะแล้วเขาก็จะใช้ frequency ไงคลื่นของ Star Magic ซึ่งเป็นโค้ดเข้ามาช่วยในการ healing นะคะเป็นการบำบัดSounds easy Jerry how that could be just but we're not okay you might say that we are just like computer our body right so we for computer we can change the blue color to pink color easily but for human for this body how do you change like okay I just trying to link between we are like changing computer and changing our this body. So first of all, it's really important to everybody to know that this whole universe is a mathematical equation. Everything, this phone, the laptop, this room that I'm in, my body, everything is made from geometry, from code, from light, from sound, from frequency. Nothing is physical. If you took the space out of every single human being on planet Earth, you could get what's left and fit it into a sugar cube. So the 9 billion people on planet Earth, all of their physical components, you could fit in a sugar cube. That goes to show that we're pretty much just space. And that space isn't empty. That space is frequency, sound, geometry, mathematics. เมื่อกี้นะคะคือโค้ชถามเขาว่าโอเคเข้าใจในคอนเซปต์เวลาที่เราจะเปลี่ยนสีในจอจากเว็บไซต์สีหนึ่งไปเป็นสีหนึ่งเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆด้วยการเข้าไปโปรแกรมเขียนโปรแกรมใหม่แต่สำหรับร่างกายของเราเนี่ยเราจะเปลี่ยนแบบนั้นง่ายๆได้ยังไงทีนี้เจอรี่เขาอธิบายว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าจักรวาลเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของ mathematics ก็คือเรื่องของ number แล้วก็เป็นเรื่องของ geometry นะคะก็คือ geometry จานที่น่ารู้ศัพท์คำนี้ไหมคะคือทุกอย่างเนี่ยจะเป็น geometry หรือเป็น space หรืออะไรทุกอย่างเนี่ยมันเป็นโค้ดหมดมันเป็น mathematical หมดเลยมันเป็นแค่ space มันใช่เป็นตัวเลขแล้วมันแค่ space อย่างเดียวเขาเรียกว่า sacred geometry เนาะภาษาไทยเพราะเป็นโค้ด geometry มันก็ไม่มีคำแปลเลยนะ geometry ในภาษาไทยเนี่ยก็เรียกว่าเป็น geometry แล้วกันเพราะคนไทยจะรู้กันมาทางนี้จะรู้กันหมดแต่เนี้ยถ้าเราสามารถใส่ทุกอย่างในจักรวาลเนี่ยใส่เข้าไปในโค้ดเนี่ยเข้าไปในไอ้ sugar cube ไอ้น้ำตาลที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมเห็นไหมก้อนน้ำตาลที่ใส่กาแฟก้อนสีขาวๆที่เขาเปรียบเทียบเขาบอกว่าเราสามารถเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วก็คือแปลงมาเป็นตัวเลขแล้วก็ทั้งจักรวาลเนี่ยเป็นตัวเลขเข้าไปในโค้ดข้างใน sugar cube that's it we got it แล้วเขาก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรที่เขาบอกว่า universe is space empty space is empty universe is empty นั่นก็คือจริงๆแล้วมันก็คือความว่างเปล่า we got it Yeah, and when you know how to play with the code, when you know how to work the geometry and you understand the mathematics, it's very simple. The problem is most human beings, they are taught to look outside of themselves for help. So if someone gets ill, they need to go to the doctors or they need to go and take these drugs or they need to do this, they need to put something into their body. But the body itself is the most powerful well-stocked and well-supplied pharmaceutical factory in the whole universe. And when you know how to activate your body, all of these chemicals get produced internally and the body self-regulates. The body moves into its natural self-healing processes and the body regulates and heals. The body doesn't need something externally.
And so what we do when we go into work on another human being, we don't actually heal them, but we create an environment so the body can self-regulate and then heal. And this is what we train people to do. We teach people how to do this stuff. I see โอเคเดี๋ยวโค้ชจะเริ่มก่อนแล้วกันเดี๋ยวอาจารย์ที่หน้าเสริมนะ เดี๋ยว คะ ที่น่า ถ้า ช่วยได้ แปล เอา ได้ เล ไม่ ย หมดนะคะ อื คือ ม เจอรี่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เราป่วยแล้วเราอยากจะบำบัดรักษาเนี่ยเราก็จะไปวิ่งหาสิ่งข้างนอกเพื่อที่จะเอามารักษาตัวเรา แต่จริงๆแล้วเรานี่แหละข้างในเราอ่ะเป็นสิ่งที่ powerful ก็คือมีพลังมากที่สุดมหาศาลแล้วไม่มีอะไรที่จะมีพลังมากกว่าตัวเราแล้ว ทีเนี้ยหน้าที่ของเจอรี่ก็คืออ่าหา frequency แล้วก็หารหัสโค้ดที่ถูกต้องให้กับคนคนนั้น เพื่อที่จะให้คนคนนั้นเนี่ยมีพลังเอาพลังตรงนั้นกลับมาที่ตัวเองเพื่อที่จะมาเยียวยารักษานี่คือสรุปแบบรวม อืม ๆใช่ไหมคะ ค่ะ อาจารย์ที่หน้า เดี๋ยว มีอะไร จีน อีกคะ อาจารย์ที่น่าก็จะบวกเข้าไปอีก on top ที่ว่าโค้ชนาลีพูดนะคะ ซึ่งเราถูกโปรแกรมถูกสอนมาให้เอาของเนี่ยเข้าไปในร่างกายหมดนะ อ่า เป็นนู่นเป็นนี่ใส่เป็นเนี่ยจริงๆแล้วเขาว่าร่างกายของเรานี่แหละก็เป็นเหมือนเป็นหมอเป็นโรงพยาบาลเป็นฟาร์มาซีเรียบร้อยแล้ว คือสามารถ self regulate หมายว่ารักษาตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นโปรแกรมที่เขาจะสอนเราเนี่ยคือการที่จะสอนเราเนี่ยโปรแกรมใช้โค้ชใช้ Indendate ให้เราเนี่ยเริ่มเปิดการที่ activate รักษาตัวเองเป็น self regulation ใช่ไหม regulate ร่างกายของเรา แล้ว เพราะเรา แล้ว ไม่ เมื่อ จำเป็น กี้ ต้องเอาของใส่เข้าไป ค่ะ ร่างกายเราเนี่ยมี intelligent ที่ว่ามีหมดทุกอย่างเลยที่สามารถรักษาตัวเองได้ เขาบอ แล้ ก วเมื่อ เพียง กี้ แต่ ไง ว่าเราต้อง turn on อื เจอ ม รี่ที่เขาเจอรี่เขาบอกว่าพวกเราจะต้องทำ environment ก็คือสภาพแวดล้อมของเราเนี่ยให้มันเหมาะสมกับในการ อืม บำบัดด้วย ใช่อือฮึ ภาพแวดล้อมในที่นี้มันไม่ใช่แบบหมายถึงบ้านห้องที่คุณอยู่อะไรแค่นั้นไม่ใช่นะคะสภาพแวดล้อมเนี่ยมันหมายความว่าได้หลายๆอย่าง เดี๋ ร ยว วม เขาก็ ทั้ อง ธิบายให้ ทั้ง เลย ใช่ กาย เขา แล้วก็ จะเป็นการ ทั้งใจ train ค่ะ อืม โอเค go on Jerry very well said Yeah, so the body is designed to self-regulate. It's designed to self-heal. We've just got to create the environment. So when you run the right frequencies and the right star magic codes through a human being, the body moves into that state of homeostasis. It moves into that state of self-regulation, and everything just works. And that's what we're good at. You know, we do this on group healing sessions, we do it at our trainings, we do it in meditation workshops. And it sounds to some people like it's complicated, but it's not. It's actually quite simple. It's just about using the right frequency. And there are multiple frequencies within the kind of range of star magic codes and frequencies. And you've just got to know which ones to use. And the healing just takes place. อืม อ๋อโอเค อืม นี้เจอรี่เขาบอกว่านะคะว่าคือเราก็ต้องสร้าง environment ให้มันเหมาะสมคำว่า environment อย่างเมื่อกี้ที่อธิบายให้ฟังนะคะว่า ในที่นี้นะคะก็หมายถึงว่าเราจะต้องเลือก frequency ที่เหมาะสมกับคนนั้น เพราะว่า frequency มันมีเยอะมากมันมีหลายรหัสโค้ดแล้วเมื่อไหร่ที่เราเลือกรหัสโค้ดที่ถูกต้องแล้วเหมาะสมกับคนคนนั้นกับอาการแบบนั้น คนนั้นก็จะกลับมาที่ homeostasis ก็คือกลับมาที่ใช่ balance ไงคือร่างกาย balance เราจะ create balance ข้างในไงพอมันมี ใช่ balance แล้วเขาใส่แบบ the right frequency code ของเขา ค่ะ ร่างกายเราก็เริ่มแบบเหมือนก็เปิด switch ให้มัน turn on ให้ถูก ใช่ เลยล่ะ แล้วโรค แล้ว พวก เริ่ม นี้มัน ใส่ ก็จะหายไป frequency ค่ะ นะ very good it is like very quick, very fast because we have seen some testimonies. Like I want to ask you after this too. Is this spontaneous? Is this an Healing, instant, mhm. or it's gonna take like months or years? Once you for the know, healing yeah, Mhm. once they know what frequency to use. So what once you get people into the right state, and once people are in that container, in that sacred space, and the energy starts flowing, it can be different for different people. So let's say, for example, someone has some kind of disease, and you go in and you tap into the back end of their biological computer.
you might get all the way to the deepest, what we would call the deepest root point in space-time, which is like down a timeline. So as you travel down the timeline, you might pass through 5 realities or 80 realities. And all of these realities have compounded over a certain period of time and created the trauma and the stuck energy. Now, we might go into a healing session and drill through that timeline and get to halfway down it, because that's all that their consciousness can really handle in that moment. So it may be that we release a load of timelines and some of the healing takes place. Or it may be that we go all the way to the very end and all of the healing takes place. So in some sessions, you can get people that heal completely, very quickly. And then there's other people that might need 3 or 4 sessions over a few weeks. You know, it just depends. Everybody's different, and you never know how quickly someone's going to respond. But we have people that come to our group healings that haven't walked for 10 years, 15 years. And within hours or a day or so, they get up and walk from their wheelchair. And you're like, wow, it's amazing. Like every time it blows your mind. And you have people that might have had a brain tumor, like the size of an orange, and it's gone the next time they go back to the doctors. So amazing things happen. Amazing things happen. Sometimes it's very quickly. Sometimes it can take weeks. Sometimes it could take a couple of months. It just depends. right อืมนะเขาบอกทุกคนไม่เหมือนกัน yes yes อาจารย์ทีน่าเชิญเลยค่ะ ได้เลยเขาบอกบางทีไม่เหมือนกันนะเพราะบางครั้งเนี่ย trauma นะพวกเนี้ยถ้าเกิดสมมุติเขาไปข้างหลังคอมพิวเตอร์นะใช้คอนเซปต์คอมพิวเตอร์อีกอย่างหนึ่งอะนะมันมีแบบไลฟ์ไทม์ที่ว่าโอ้ยมันเป็นเยอะเลยล่ะนะ Can แท I นที่จะ show Can I ใช่ show testimonies why you Sure. translate to We're gonna show your website, Jerry. So Natalie is asking for permission first, but she already have it prepared for the audience to look at your website. แต่ Okay ตอนที่ you can กำลังแปล translate ให้ก็คือ ค่ะ ใช่ อาจารย์ที ตอน น่า ที่กำลังแปลให้อยู่ก็คือเขาว่าทุกคนเนี่ยบางคนเนี่ยมันใช้เวลาหน่อยไงเพราะว่าเขามีแบบหลายชาติที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าโปรแกรมที่ผ่านมามันหนามากไงสมมติมีตั้ง80เนี่ยแล้วมันเป็นแบบ repeat กันเนี่ยเป็น trauma มันก็หนาเขาก็จะใช้แบบเทคนิค frequency เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการที่ว่าเจาะตรงกลางไปเลยไงนะเรียกว่าเป็นว่าเข้าไปทันทีอ่ะมันก็อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะแทนที่จะว่าต้องมานั่งซ่อมทุกๆชาติมันก็จะแบบcollapse ให้มันเวลาน้อยลงเวลาในการที่เขาบำบัดเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นเว็บไซต์เลยนะคะที่โค้ชนาตาลีเนี่ยเขาไปที่ Star Magic Healing เว็บไซต์ของเจอรี่นี่คือเจอรี่นะคะชุดสีขาวนะคะและคนก็มี testimonial กันให้เยอะเลยนะเนี่ยเกี่ยวกับการรักษา ของเขาเลยที่ว่าอย่างที่โค้ชนาตาลีพูดกันนะที่ว่าเขาอยู่วีลแชร์น่ะเนี่ยผู้หญิงคนนี้เห็นไหมคนเนี่ยถ้าคนอยู่เว็บไซต์ตรงFacebook นะคะคุณก็จะเห็นเนี่ย Star Magic Healing แล้วก็มีภาพของ Jerry Sargeant เนี่ยเขามาทำ healing ทั่วโลกเลยนะคะคนมากันเยอะเลยเห็นไหมอืมนี่เจอรี่ค่ะอันนี้แค่1เคสแล้วก็มีเคสนี้อืมโอเคStar Magic อันนี้นั่งวีลแชร์เลยนะคนนี้เขาไม่ได้เดินมา5 ปีนะเขาบอกเขา try ทุกอย่างเนี่ยลองทุกอย่างในการรักษานะไม่มีอะไรช่วยเขาได้เลยนะแล้วมีครั้งหนึ่งเขาก็มาเนี่ยมาเวิร์กช็อปของเจอรี่2 วันเองนะเสร็จแล้วเห็นไหมเนี่ยมันดูแล้วมันกับไม่น่าเชื่อเลยนะแต่ว่าเขาบอกเขาไม่สามารถอธิบายให้เลยว่าเป็นยังไงเขารู้สึกว่าเขาสั่นหมดเลยแล้วเขาก็ไม่ expect แล้วอยู่ดีๆเนี่ยทันทีเลยนะเขาก็แบบว่าเปลี่ยนไปเลยเนี่ยดูเขาก็ดูแฮปปี้มากเล so ย they นะ have an idea ใช่ตอนนี้เขาเดินได้แล้ว เนี่ยเขาเริ่มเดินได้นิดหน่อยแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเขานะนิดหน่อยก็ยังแบบดีนะทั้งที่ว่าไม่เคยเดินมาก่อนเลยตั้งหลายปีเลยนะThat's How does that amazing make you feel, Jerry, to see all these cases that you have, I mean, changed their life completely? Yeah, I mean, like it's the most rewarding thing ever. Like you know, some people go to work and they say, "Oh, it's just another day at the office." Like for us, we see lots of these amazing things happening all the time, but it's never just another day at the office. Like every time you see one of these experiences, you're like,
oh my gosh, this is amazing. Like, and your heart just bursts open. And there's no words really to describe how it makes you feel. It inspires me, it inspires the whole team, it motivates us, and it makes you just want to go out and do more. You know, when these results are happening, you just want to find other ways to make it faster. How can we make it better? How can we help more people? You know, so it's inspiring. It makes you happy. I mean, it makes your heart sing, you know? Like it's Yeah. why we Well, it more. made my heart sing when I saw that อ๋อหนู video, ลืมแปล right, กันเลยนะ Natalie? เนี่ย ลืมแปลไปเลยนะเนี่ย อา อา จา จาร รย์ ย์ทีน่าก็ถามเขาไงว่า คุณน่ะมีความรู้สึกยังไงเนี่ย เวลาคุณทำงานอย่างเงี้ยเห็นไหมว่าคนที่เดินไม่ได้เลยนะกับเดินได้ดูสิเนอะแล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยแบบเรียกว่ามีความสุขมากๆเลยนะทำให้หัวใจเขาเหมือนร้องเพลงอะนะจะพูดเป็นแปลตามตรงๆโชว์โค้ชนาตาลีเขาก็บอกว่ามันทุกวันมันจะไม่เหมือนกันเลยนะเขาช่วยชีวิตคนช่วยมนุษย์ได้เงี้ยเขาก็อินสปายที่ว่าทำอาชีพนี้ตลอดแล้วแต่เราเขาไปทั่วแต่จะขยายโลกเลยนะให้ทำยังเขาไงขยาย ที่จะให้ทำให้คนเนี่ยมันกระจายมันขยายใหญ่ขึ้นให้ผู้คนน่ะมีการบำบัดรักษาอย่างนี้ได้มากขึ้นค่ะ ใช่ โอ so เค Jerry do you trained other people to do what you do besides you directly healing these people do you train people to be I would say practitioner like yourself Yeah. So I mean we call them facilitators. So we train people to facilitate star magic healing. We've been doing it since February 2017. We've trained thousands of people in around 60 odd countries, China, Taiwan, New Zealand, Australia, America, South America, all throughout Europe, like loads of places around the world, you know? Have so you let been me to ask Thailand? you yeah have you been to Thailand yet No, it's one of the places we've not been, so we'd love to come bingo to there's a Thailand and train target for people. you that's a destination right That's the next Natalie country. Yeah, that's the next we'd one love to to go come and train the Thai people. It would be amazing, you know? Okay. อ่า นาตา Okay. ลีตะกี้เรา Let's ก็ถามเขา translate this. ตะกี้เราก็ถามเขาเนอะว่า ค่ะ เขาเนี่ยเทรนคนอื่นเขาเรียกว่าเป็น facilitator หรือว่าเป็น practitioner นี่แหละนะ มาแบบมาทำแบบเขาเนี่ยเขาเทรนไหมเขาบอกใช่เขาเทรนนะเขาเรียกเป็น facilitator เขาเทรนไปทั่วโลกเลยตั้งแต่ปี27นะเนอะนาตาลี 2017คศ17 2017ค่ะ แล้วหลายรถประเทศเลยนะที่เขาพูดตอนนี้เขาก็ไม่ได้พูดภาษาไทยไม่เขาไม่ได้พูด จด เมือง ไม่ ไทย ทัน เลยนะ ฟังไม่ เอ ทัน อ ตั้งแต่ เขาก็ไม่ได้ มี พูดไต้หวัน หนึ่ง ก็ เจ็ด มีใช่ไหม 2017เมือง ใช่ จี ค่ะ นไต้หวันนะไปอียิปต์ไปทางยุโรปมาอเมริกานะที่เราเจอเขาก็มาอเมริกานี่แหละเขามาไม่มี เทร ประเท น ศไทย ใช่ แต่เขาบอกเขา เรา ไม่เคย ก็เล มี ย ประ ช เท ว ศ น ไทย เขา เลย แล้วก็บอกอย่างนั้น destination ที่อันน่าก็คือประเทศไทยใช่ไหมเขาบอกเขาต้องการที่จะมา so yes we're thinking I think a lot of people who are listening right now especially Thai people would be like yeah let's get Jerry over here ใช่ไหมคุ Yeah, ณนาตา I'd love ลี to come. โอเคเรา Well คำถามต่อไปดีไหม yes we have more questions actually I know we Natalie prepared wrote a lot of questions questions so like how much time do we got here นะso now the second question just quickly how does this star magic healing different from well, I can see it different already but different from other modalities you can just kind of wrap this up in a short comparison I mean, for me, like I've only ever known star magic. Before I did star magic, I was not into energy healing. I didn't believe in any of this esoteric stuff whatsoever. I had a very different life. So I was thrown straight into star magic. We've trained a lot of people, Reiki masters, Reiki practitioners, quantum healers, bioenergy healers, people from all different healing modalities around the planet. And everybody that comes to us for training just says Star Magic's a completely elevated frequency. It's much faster, it's much quicker, it lasts, it's easier to use. So that's just the words from people that have done other modalities. And most people that train in Reiki, for example, or some other modality, when they come to us and do Star Magic, they don't really use their other tools because Star Magic kind of takes over. So I've never done it
anything else, so I don't actually know. But this is just what I can share with you from other people that have given me feedback. เอาเลยคุณนาตาลีแปลยามาเดี๋ยวจะให้วเลยนะคะทีน่าแปลเมื่อกี้เดี๋ยวเออช่วยกันนะคะแปลได้ตาลทีคือน่าทีน่าก็ถามใช่ไหมว่าอันเนี้ยเขาแตกต่างกับไอ้วิธีอื่นใช่ไหมเพราะมันมีแบบฮีลลิ่งหลายแบบเลยเนาะอย่างเมืองไทยก็มีรู้จักเรกกี้เมืองไทยรู้จักพูลฮีลลิ่งอ่าแต่ตอนนี้แล้วก็ energy เขาก็ healing ค่ะใช่ที่เขาอันนี้เขาบอกว่า บอกว่าเขา energy อ่ะ healing ไม่เคยแบบเรียนทางอื่นมาก่อนเลยเขาไม่สมัยก่อนเขาไม่เคยสนใจทางนี้เลยนะทางไอ้พวก healing energy healing ไม่เคยเลยชีวิตเขาเป็นอีกแบบหนึ่งแหละนะแล้วอยู่ดีเนี่ยอันนี้เป็น healing อันแรกแหละที่เขาทำซึ่งเดี๋ยวเราก็จะถามเขาว่าเขาไปเรียนจากที่ไหนใช่เนอะใช่ซึ่งเราสองคนนาตาลีเราพูดเลยนะว่าเขาเรียนจาก ET เอเลียนเนอะเออจริงไหมเขารู้ศัพท์คำนี้หน่อยนะเขายิ้มแล้วเดี๋ยวเราแปลไม่ถูกตรงที่เขาพูดสินะแล้วเราตาที่หน้าต้องถาเดี๋ยวก่อนมเขาค่ะทีนี้นะคะก็แล้วเจอรี่เขาก็ยังบอกต่อด้วยนะคะว่าสรุปว่าเมื่อกี้นะคือที่อาจารย์จีน่าถามว่าเทคนิคนี้มันแตกต่างจากเทคนิคอย่างอื่นยังไงก็คือมันเขาบอกว่า fast อันเนี้ยอืเป็นคีย์มเวิร์ดเนาะ right อืม fast I love that works for word good for keyword good works it's นะ fast เออแล้วก็คือมันเร็วแล้วก็พอมาใช้วิธี Star Magic ไม่ต้องใช้อุปกรณ์หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าวิธีอย่างอื่นเลยเพราะว่ามันควบคุมหมดเลยเขาบอกมันว่ามีคนที่ว่าเป็น Reiki Master หรือว่าเป็นคนที่ว่าทำวิธีอื่นเนี่ยมาเรียนของเขาและหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ใช้วิธีที่เขาเรียนมาใช้ของเขาหมด Star Magic ใช่ Healing เพราะว่ามัน work แล้วมันก็ last long time ใช่ไหมแบบเขาเรียกใช่ว่าอะไร เขาบอก last ว่า long มันได้ time ผลระยะใช่มันยาวระยะผลระยะยาวนานนานค่ะแล้วเออที่สำคัญก็คือมันเร็วตรงนี้ใช่นี่แหใช่ละค่ะที่น่าสนใจมากว่ามันเร็วจริงๆจากที่เห็นอืมจาก testimony ของเขาเนาะอ่าโอเคเพราะฉะนั้นเราน่าจะถามเขาเลยนะว่าถ้าอย่างนั้นนะเขาไม่เคยเรียนอ่า ใช่ใช่ใช่ healing อย่างอื่นเนี่ยเขาเรียนมาจากไหน อืม Okay. So in that case, Jerry, you never learned how to technique before. You were never interested in esoteric. How did you learn this star magic healing? We were asking maybe from ETs or from aliens or a different civilization because where did I you get this think knowledge? I Right? think there's something in this book that also next question maybe we can combine the questions too because it seems like you were teleported and you got the download or you are being shown from a being. So we want to ask you about this. Yeah, this is part of a So, few questions. We can put that into one is Yes. were you really being teleported into another dimension or different space and time and were taught from being or and so on? So you can share that with us. How did you learn this healing? so like what happened is back in 2004, I was in a car crash and I was asleep in a taxi and the taxi ran three ladies over. And the first one came through the windscreen, smashed me in the face, got flipped up over the car and died. Second one had her ankles cut off, and the third one was physically okay. I didn't know this had happened because I was asleep. I woke up and the car was swaying from side to side. There's glass, there's wind. The car stops. I get out of the car. I see two ladies, one with her ankles cut clean off, and another one screaming, and then what looked like a dead body up the road. And I walked towards the dead body. I saw the lady's soul hovering above her body. And this is what woke me up because I'd never seen anything like it up until this point. So this started my spiritual journey. Wow. Wow. จะให้ทีน่าแปลหรือไหมหรือว่าอาจารย์โค้ชนาตาลีแปลอืม ก็จ เอา ริงๆเราเลย ก็ได้เคยฟังเขามาก่อนหน้านี้ด้วยเนาะตรงนี้ก็คือเขาพูดถึงเมื่อปีเอ่อ04ปี04เนาะที่นานมาแล้ว04ที่เขามีอุบิเหตุ อืม แล้วจริงๆแล้วเขาก็หลับอยู่ในรถใช่ไหมคะที่ ใช่ เขาบอก เขานั่ง หลั แท็ บ ก อยู่ใน ซี่ ร แล้ว ถ หลับ เขา ใน ก็ไม่รู้ รถ เรื่องรถมันก็ ใช่ เนาะเกิดอุบัติเหตุ เสร็จแล้วก็มีผู้หญิงที่อยู่ในรถเนี่ยใช่ไหมคะผู้หญิงคนนั้นที่เขาบอกอยู่ ไม่เขาชนผู้หญิงแล้วไปชนผู้ เขา หญิ ช ง นผู้หญิง 3 คนแล้ว คนแร ค่ะ กคนแรกเนี่ยร่างกายเขามาเข้าไปในกระจ คื ก อ เนี่ยแต วิญ ก ญาณออกใช่ไหมแล้ แล้ว ว เขา ก็ ก็เห็น เสีย วิญ ชี ญา วิ ณ ต ค่ะ ค แต่ นที่ ว่า 2ไอ้ ankle ข้อเท้าใช่ไหมหักคนที่ 3ก็ยังมีชีวิตแต่ว่ามาบาดเจ็บนิดหน่อย ค่ะ แต่ อื ตัว ม เขาไม่เป็นอะไร แต่ตัว เขาหลับไงเขาหลับแล้วเขาก็ไม่เป็นอะไร แต่เขาออกมาในรถเนี่ยเข
เขาก็เห็นผู้หญิง2 คนที่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมแต่นี้ไอ้คนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาไปมองเนี่ยนี่แหละ อืม คือเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวโฆษณา เขาก็ เล่า เห็น ให้ วิญ ฟัง ญาณของคนที่เสียชีวิต วิญญาณอยู่ข้างบนร่างผู้หญิงเขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นอันนี้มาก่อนในชีวิตเขาเลยแล้วนี่แหละเป็นการปลุกเขาตื่นเลยนะwere you scared when you saw her soul and what was your reaction and your feeling and So true experience yes yeah, so I saw the soul and I was shaking my head. Like part of me wanted to see it, part of me didn't believe it was real, part of me wanted to get it out of my kind of consciousness. So I had all these kind of things going on. But I walked closer and closer to the body, and the soul just disappeared into the ether. By that time, I'm looking down over the lady's body, and it was like someone had taken an old car to the scrap heap. Like whatever was in the body, it had gone. And there was this mess on the floor. Her legs were wrapped up over her head. She was completely smashed. I remember looking up and saying, thank you. It was like I felt so grateful. I was felt so honored to have had the experience to see what happens after death, to see this connection, this disconnection between this energy and the body, that whatever it was that was inside the body just went. I now know it was the soul, but at the time I wasn't sure. But I just felt very grateful, very blessed to have had this opportunity. And it really felt that this lady had sacrificed herself to wake me up so I could go on this star magic mission. I see. But I'm curious when that moment when you said the soul separated from the body, and where did the soul go? Did you have any Well, idea? But or you just feel it? So how do you know that this is actually is the soul of this body? okay, so the soul didn't separate from the body. I No? didn't see any separation. All I saw was a body and the soul above the body. So I didn't see the soul come out of the body. All I saw was the soul above the body. Now, around this time of the accident, I met my first spiritual teacher, and she worked for Scotland Yard, the police force in the psychic division. And she used to solve murders and crimes with her psychic abilities. When the police couldn't find the murder weapon or they needed clues, they would contact her and she would help find them. So she became my first teacher. When I told her about this experience, she explained to me that was the person's soul above the body. So I just thought it was this energy. I knew that it was something from inside the body, and I kind of called it the lady's soul, but I didn't have confirmation until I met this lady and she thoroughly explained exactly what happened. so quickly when you saw the soul was it just like ether or just the light or it has her image So, I mean yeah, so when the car crash took place, it was really early in the morning and it was on like an old country road in Romania. So it was a long road. There were fields on either side. There was a factory over there. And so I'm looking up the road, the body's down there, and then the soul's above. So as I looked at the soul, I could still see all of the road and the fields on the other side. So it was like transparent, translucent, but you could see like sort of the outline of a body, but it wasn't like arms and legs, but it was a long-ish shape and just energy. That's all I can, the only way I can describe it, like translucent, transparent energy, which completely blended with the whole environment. wow that's amazing And then the soul just disappear? yeah As I was walking towards the body, I didn't look at the body. I was looking fixated on this energy, and it sort of just went up and out and slowly faded into nowhere. It just disappeared. Yeah. Interesting. wow เนี่ยคุณนาตาลีแกก็พูดกันนี่ใช่ไหมว่าอันเนี้ยเหมือนกับว่าผู้หญิงเนี่ยเขาถูกส่งให้มาปลุกให้ตื่นไงนะ ใช่ เพราะว่าเขาเดินไปร่างผู้หญิงใช่ไหม ลืมแปลค่ะ เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ต้องมาแปลกันแล้วนะเดี๋ยวเรา ใช่ แบบ ค่ะ ฟังแล้วมันเลย we said we forgot to translate because you know it was so much fun and exciting listening to your story We forgot Yeah. to translate. ใช่ I mean how many people experience just seeing an actual soul with your physical eye ใช่ไหมคือเขาก็แบบมาที่ร่างผู้หญิงที่ว่าเสียชีวิตไงแต่นี้เขาก็เห็นไอเขาเรียกโซลของเขาวิญญาณของเขาใช่ไหมนาตาลี ใช่ เนาะ แล้ว เราก็ถามเขา เมื่ เนี่ อย กี้ ว่า คน เป็ ก็ นยัง ถาม ไง ว่า
ตกลงว่าวิญญาณเนี่ยเวลาที่เขาเห็นน่ะมันแยกออกจากร่างแยกออกจากกันหรืออะไรยังไงเขาบอกมันไม่ได้แยกออกเขาเห็นร่างผู้หญิงที่กำลังห้อยอยู่ที่เสียชีวิตแล้ววิญญาณเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นขยายอยู่ตรงข้างบนใช่ไหมแล้วมันเป็นแสงรอบๆเสร็จแล้วเวลาที่เมื่อกี้ที่เขาอธิบายนะคะก็คือเวลาที่วิญญาณจะออกไปเนี่ยเราก็อยากรู้นะว่าจู่ๆวิญญาณมันหายวับไปหรืออะไรยังไงแต่ว่าเขาก็บอกว่าวิญญาณน่ะมันค่อยๆค่อยๆจางออกไปจางเลยไปออกไปเลยแล้วก็ไปแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาขอบคุณผู้หญิงคนนี้ที่ใช่ พลีชีพเพื่อที่จะเป็นการปลุกให้เขาตื่นจริงตื่นนะคุณนารู้ตาลีชีวิตทุกคนเนี่ยบางคนตื่นนะต้องตื่นมันต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้แหละเหตุการณ์ที่ว่าเสียชีวิตเหตุการณ์ไม่สบายอย่างหนักเหตุการณ์ที่สูญเสียที่ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตหรืออะไรเงี้ยเหมือนในเคสของคุณเจอรี่นี่แหละเนาะที่ว่าเขาอยู่ในรถแล้วก็ถูกผู้หญิงชนรถตายเนี่ยทำให้เขาก็ตื่นก็ตกเลยเขาตื่นแบบทางฟิสิกอลตื่นจริงๆนะหมายตื่นที่ว่าค่ะนั่งอยู่ในรถแล้วตื่นมาตื่นอีกรอบหนึ่งนะค่ะตื่นอีกรอบหนึงก็คือเห็นวิญญาณของผู้หญิงนะ เสร็จแล้วเขาบอกอีกนะนาตาลีเดี๋ยวเราจะลืมไปเดี๋ยวเขาเดี๋ยวก็เริ่มไปรู้จักคนที่เป็นไซคิกดีเทอ๋อคทีฟใช่นะใช่ที่ว่าเป็นคนที่ว่าทำงานกับสถานีตำรวจแล้วเขามาซอลไอ้พวกเคสที่ว่าคนตายเนี่ยแต่ก็เป็นไซคิกนะเขาเรียกว่าคนที่ว่าสามารถเห็นน่ะก็เริ่มไปเรียนกับเขาไงไปเรียนกับผู้หญิงนะเขาก็สอนเขาก็เริ่มเป็ขออนุญานครั้งแรกตถามเขาหน่อยเนาะตรงอืมเรื่องอุบัติอืมเหตุนี้สงสัยมานานแล้ว อืม Jerry, I have a question. During the accident, did anything happen to you? Because it must be a very, very bad accident to take away her life. But how about yourself? I felt great. I mean, Like we had nothing to. happened to you? he was No, Were you sleeping protected by some energy? I was asleep. She came through the windscreen, smashed me in the face. The front of my face was a little bit numb. It felt like I had something in my face, like glass or something. But after, I don't know, half a day or maybe a day, it kind of got back to normal. But yeah, I mean, my ex-wife and children were in the car. My son Josh was 2 at the time, and he was in my ex-wife's arms. Both their mouths are full of glass. My daughter was underneath the driver's seat. They were all fine. Everyone was fine. Yeah, we had to go to the police station. We had to give an interview, get a flight later on. Yeah, we saw the lady that was screaming, the one that nothing happened to, that was crossing the road. She was there, and she was crying and screaming. We gave her lots of money to help pay for the funeral, which is something that you kind of do in Romania. You gift money to pay for the funeral. But yeah, I mean, physically, everything was fine. Mentally, emotionally, I felt great. The kids were pretty much fine as well. No one was really kind of bothered by it too much. I don't know. It felt like a divine experience. I know some people might think, wow, how can you be so calm about it? But it felt really divine, and it catalyzed and catapulted me on my journey. And it helped me like really fast track and get out of the life that I was living and into a brand new life where things started to change for me. So I was just deeply grateful for the whole situation. อืมเพราะว่าเหตุการณ์เนี้ยเขาก็แบบ ไม่กระทบกระเทือนในสันก็ไม่ดีเลยนะแล้วเขาบอกว่าเป็นการเปลี่ยนชีวิตเขาดีขึ้นน่ะไม่งั้นก็ไม่มีเปลี่ยนน่ะเพราะสมัยก่อนชีวิตของเขาก็แบบตรงข้ามเลยล่ะนะที่เขาพูดว่ามันไม่เหมือนเก่านะคุณครอบนาตาลีครัวเขาลูกขออืมงเขามีลูกผู้หญิงก็โอเคแล้วก็ใช่ลูกผู้หญิงอยู่ในอ้อมกอดของแม่นะก็โอเคอืมเอ้ยอืมเขาเข้าไปอยู่คือใต้เก้าอี้หรือยังไงใต้ใต้ที่บอกใต้ไอ้ตอนนี้ที่นั่งลูกสาวใช่มั้งหรือลูกชายค่ะเนี่ยติกเขาแล้วก็มีลูพูดกชายอีกก็คือใช่ รวมๆแล้วก็คือทุกคนปลอดภัยหมดเลยคือปลไม่อดภัยหมดไม่เป็นอะไรสำหรับไม่มีอะไรครอบครัวโชคดีนะตอนนี้เราก็เริ่มถามเขาเลยเนอะเขาเริ่มมาเรียนกับผู้หญิงคนนี้ทำงานที่เป็นไซกิกนะที่เป็นดีเทคทีฟที่ว่าทำงานกับตำรวจน่ะเขาเริ่มเหรอเนอะที่เราเริ่มถามเขาว่าเขาเรียนมาทางนี้ได้ยังไงก็เริ่มจากทางเนี้ยก็เริ่มที่เขาตื่นอืม so but still how did you create and all this technique this frequency Yeah, I'll code explain to you now. Like now you know how the journey started. Like that was right back in 2004, 2005, and I didn't start Star Magic till 2016. Soโอ้those 12 years were filled with experiences, like so many experiences. I mean, if I talked to you about all of them, we'll be here for hours and hours. So I'm going to okay kind of like short version shorten it นะ down. So
Lots of things happened. I met my first spiritual teacher. I had some experiences where people had things wrong with them, and I saw the energy and pulled it out, and their headaches disappeared and their pain disappeared. But one very major, like important piece of the puzzle, in 2009, I moved to New Zealand, and with my family, we set up a health and fitness center. Everything was amazing. And I met this guy who taught me how to meditate. He was an older gentleman. His name was Michael. He had a pyramid in his garden, a copper pyramid. And I used to go around his house every day and meditate. And he taught me to meditate with my eyes open. And I had some really crazy out there experiences in this pyramid. But one of them, I was sat there one day and a little space pod, like a little spaceship, landed in the garden, and there was a blue being inside of it. And so I brought my light out of my body. I went and got inside the spacecraft. The spacecraft was big enough for this blue being, which was a lot taller than me and me. There was no other space behind. There were just like, it was like a dashboard made of some kind of crystal. And it wasn't like there were buttons, but there were lights, and this being was controlling it with its consciousness. And what happened is a portal like opened, and they placed my consciousness on the other side of this portal. It's the only way I can describe it. And then it was like they took me and the spacecraft and this other blue being through a portal for 4 or 5 seconds, and then we caught up with another part of our consciousness on the other side, and we were above water. There was a beach, and I got out of the space pod. I walked up the beach, and there was about 200 blue beings, and I knew that they were Lyran. I don't know how I knew that because I'd never heard of Lyrans. I knew that I was on Alpha Centauri, but I'd never heard of Alpha Centauri. I knew loads of information about this place that I was at. When I walked up the beach, they came to hug me. And they hugged me, and the emotion was overwhelming. It was like a level of love that I've never experienced, And they hugged me, and it was like they were my family. And so they hugged me, and they kind of let go of the hug, and they made some space. And I followed one of these Lyrans up the beach, through some trees, through some jungle. And on the other side, there was like a pyramid building made out of light. And they took me into it. There was this really old blue being in there, like an ancient elder from an Indian civilization or an Indian, like village or something. And so I met this old blue Lyran who told me to kneel down on the floor. When I knelt down on the floor, all of this orange light full of geometrical codes started pouring into my crown, down into my body. I don't know how long it went on for. It could have been 2 minutes. It could have been 2 hours. I just don't know. But then what happened is when it stopped, one of them came this side, one of them came this side, and they picked me up underneath my arms and they frog marched me back to the space pod. They put me in the space pod. We flew back through the tunnel and into the garden. So I went back into my body and kind of, came around. And after this, nothing happened for 2 years. I was waking up every day like, what's next? What's next? I was really excited about what was going to happen, and nothing was happening. And then one day I woke up and I was told to go back to England. So we just moved to New Zealand, a couple of years before. We'd set up this business. Everything was amazing. The kids were at school in New Zealand and they loved it, and they didn't want to go back to England. But after a little while of me pestering them every day, we decided to move back to England. And that's when everything went into overdrive. So maybe translate that and I'll tell you the next bit. Wow. That's a long one, but that was so good. I didn't want you to just end that. That was amazing. Let me ask you quickly before we translate. When you went into that the space pod with that blue being, did you remember the whole thing? Was it during your meditation? Or you felt like you had your out-of-body experience? No, remember when I had the car crash around that time, I met a lady who worked for Scotland Yard who became my spiritual teacher. She taught me how to remote view. She taught me how to bring my light out of my body and travel. She taught me how to go into other dimensions to get information. She taught me so much. So when this space pod landed, I just knew
bring my light out of my body, which she taught me how to do. So I did that, and I was out of my body. I could turn around and look back at my body, and I wasn't in my body. I was just looking at it. I was completely separate. So I took my light body, my soul. I went and got inside the space pod, and then we went. So it felt very natural for me to do that because and it's just the universe just lining everything up, so yes, it's always being lined up ว้าวคุณนาตาลีอันนี้มันมากเลยนะมาช่วยกันแปลได้ยาวแต่เดี๋ยวทีหน้าเริ่มได้ไหมอาจารย์เริ่มก่อนเลยคือเขาก็บอกไงว่าแต่ปีตั้งแต่ที่เขาโดนไอ้รถชนรถเนี่ยเขาก็ไปเจอผู้หญิงที่ว่าไซกิกที่ว่าทำงานตำรวจแต่ว่าเขาสอนเขาไงหลายปีหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะจนกระทั่งปี2009เนี่ยเขาก็เริ่มย้ายไปที่นิวซีแลนด์ใช่ไหมแล้วเขาก็12 ปีใช่ไหมคะใช่12 ปีผ่านไปเลยค่ะหลายปีคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เขาไปหัดเรียนไอ้พวกour body experience นะพวกremote viewing บ้างพวก psychic ability อย่างเงี้ยนะคะนะก็เหมือนกับที่ว่า CM ยาวสอนเหมือนกันนะเขาก็เรียนพวกนี้แหละที่ว่า psychic development เสร็จแล้วเขาก็มีประสบการณ์ทางนี้และสิ่งที่เขาอธิบายก็คือ OBE นะ our body experience เสร็จแล้วพอเข้ามาที่นิวซีแลนด์นะคุณนาตาลีตอนปีรู้สึกเขาจะพูดว่า09นะใช่ไหมใช่นั่นแหละใช่แกก็ไปอยู่นั่นประมาณ2 ปีหลังจากนั้นเขาก็เจอผู้ชายคนหนึ่งชื่อไมเคิลนะเขามาสอนเขาไปบ้านเขาไปสอนเขานั่งสมาธิอีกแบบหนึ่งแล้วมีพีระมิดอยู่ที่หลังบ้านในการ์เด้นนะเสร็จแล้วเขาก็นั่งสมาธิแล้วเขาเข้าไปในพีระมิดไงเสร็จแล้วพอเข้าไปพีระมิดเนี่ยวันหนึ่งก็เจอไอ้บีอิงที่เป็นสีฟ้า blue being ไงที่ว่าคนไทยแต่เขาไม่รู้เขาไม่เคยรู้จักมาก่อนว่าไลเรนนี่คืออะไรนะมาแต่จากเขารู้ได้เองเขาบอกว่าใช่เขารู้เอง ชาวไรรันใช่เขาเข้าไปในไอ space pod เขาอย่างนั้นนะแล้วเข้าไปผ่านไอ้ portal เนี่ยเขารู้เลยเป็น portal เสร็จแล้วเขาก็ไปที่หนึ่งแล้วก็มีพวก blue being ตั้ง200 กว่าคนแต่ละ blue being เนี่ยเขาก็รู้เลยพวกนี้เป็นไลเรนกันหมดใช่แล้วในสถานที่เขาอยู่นะใน planet เขาอยู่ที่ century alpha centurion นะแล้วเขาก็รู้ว่าอยู่ที่ไหนด้วยแล้วเขาก็มากอดกันแล้วเขาบอกเขามีความรู้สึกความรักที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนโอ้โหอันนี้ทีน่าก็เคยประสบการณ์มาก่อน love ใช่ไหมความรักแบบไม่มีเงื่อนไขโหเนี่ยใช่ถ้าเรามาเหยียบมิติ5แล้วเหยียบทางเดินนี้นะคุณความรักนี่ล้นจริงๆนะทีน่าเชื่อเขาเลยล่ะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็แบบได้ข้อมูลดาวน์โหลดมาน่ะใช่แล้วเสร็จแล้วเขากลับมาในร่างเขาจำได้หมดหลังจากนั้นเขาบอกว่ามีบีอิงให้กลับไปที่อังกฤษที่ใช่ไหมคนหนึ่งหิ้วข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็เหมือนส่งเขากลับสเปซพอร์ตกลับมาใช่เสร็จแล้วเขาบอกเขาไปเจอคนแก่นะไลเรนด้วยใช่ไหมที่เหมือนอินเดียนแล้วจำได้ไหมเขาพูดยาวเลยนะฉันจำไม่ได้หมดแต่ไม่เป็นไรอันนั้นก็ไม่ค่อยสำคัญมากแต่สำคัญก็คือเขาถูกไกด์ให้กลับไปอังกฤษทั้งที่เขาไม่อยากกลับไปอังกฤษเลยชีวิตในซีเรียนของเขาเนี่ยกำลังดีอยู่เนาะหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เขาก็รอให้มีอะไรเกิดขึ้นมาคือธุรกิจตอนนั้นเขาเพิ่งย้ายไปนิวซีแลนด์ก็ธุรกิจก็เพิ่มลูกก็ไม่อยากจะย้ายกลับหรือจะทำอะไรก็ไม่มีอะไรเขาก็รอคิดว่ามันแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าหลังจากนั้น2 ปีหลังจาก2 ปีกลับอังกฤษตอนนี้เริ่มชีวิตเปลี่ยนเลยล่ะผมพามเลยนะ let's begin to share what happened after that yeah your life starting to like take off so we moved back to England and then I was out running one day and I saw some fairies flying around a tree. So I stopped and I'm looking at the fairies and then an angel comes down and the angel says, my name's Archangel Gabriel, you need to write a book. And I said, what's it called? And he said, it's called Into the Light. It's about your life story. So I ran home, I opened up my laptop, I wrote the book in 4 weeks and then I published it. And then it wasn't really book? Sorry? No. It was one of the first ones. I've written a few books, yeah. It's called Into the Light, Raising the Global Vibration. So I wrote Into the Light, and then once I'd finished writing Into the Light, I started seeing all these light codes everywhere. And it's the same light codes that got downloaded when I went to Alpha Centauri. So I was out asking my guides, what am I supposed to do? They said, you need to meditate more. So I was waking up every morning at 5 o'clock with my son, Josh, and we were going into these meditations. And we ended up in these mystery schools underneath the pyramids in Egypt. And there was a man teaching us. He was getting out these scrolls. And on the scrolls, there were codes.
And it was the same codes I was seeing in the air, same codes that came in the orange download of light. And the man that was teaching us was Thoth. And he was teaching us how to use these codes to heal people. So we went every day for 9 months. And after that, people started coming into my life that needed healing. And This so is in Egypt. This is in in Egypt, Egypt. You got the man named Thor yeah. taught you how to read the codes. Yeah. And since then, I've worked with Thoth in his kind of Egyptian form. I've worked with him in his Anunnaki form. I've worked with him as Saint Germain. I've worked with him as a lion in the Lyran star system with the Kanu Ra tribe. A number of different like quantum time space coordinates where he's incarnated as different beings that I've been there too. But I didn't know all of this stuff until much later, like the last few years, you know, by having more experiences and going deeper and traveling more like multidimensionally. เอาค่ะโอเคยาวเราต้องแปลก่อนเดี๋ยวลืมหมดนะคุณนาตาลีจะเอาก่อนหรือจะให้นาทีหน้าเอาก่อนใครฟังกันแล้วมันกันเลยเนี่ยขนาดเราฟังเรายังมันกันเลยนะ I said this is so much fun this is like watching listening to a movie I'm in like a Harry Potter a different version this is Jerry Sargeant Harry Potter style awesome I love it เขาฟังเพลินไงไม่ได้จด so เขามีวันหนึ่งเขาก็วิ่งไงไปวิ่งแล้วเขาก็เจอเฟรี่แล้วไปเจอแองเจิลอาร์แองเจิลใช่ เกเบรียลอาร์แองเจิลเนี่ยเป็นแองเจิลที่เกี่ยวกับ communication การเขียนหนังสือเขาก็บอกเขาเลยว่าเขาเนี่ยต้องเขียนหนังสือ into the ใช่แล้ว light นะ light code I'm just gonna ask you a quick question just yesterday I had one of my students share with me that her 9 years old son saw fairy Amazing. so yes, he's only 9 years old and drew a picture, showed me a picture. I still have it on my phone. I just got it last night. And here you talk about fairy, I just got goosebumps, you know. Quickly, I want to ask you, fairies, which dimension they're from, or which realm, or which perhaps where they exist at, if you are aware, if you know of that. They come from different dimensional spaces. So you've got like fairies that are in seventh, sixth dimension. You've also got fairies that are in the kind of fifth dimension. Yes. So you've got fairies that, you know, you can see if you kind of third eye sight switched on, even in this 3D reality, but they're not existing in this 3D space. Even though you might see them in your garden or in the forest, they're in a different dimensional space, a higher frequency band. It's just that a lot of people can't see them, but you can access those fields, you know, when you do the work. That's what I thought too. When I saw the fifth and sixth dimension. Oh, เขาก็เห็น fairy นะคุณนาตาลีเอานาตาลีเขาก็อันที่แล้วยังไม่จบเลยนั่นน่ะสิเนาะนาตาลีจะต่อไหมหรือจะให้ทีหน้าต่อใช่ไหมคะพอเขาเห็นเขาพอเขาไปวิ่งเนี่ยแล้วเขาเห็นแฟรี่แล้วแฟรี่บอกให้เขาเขียนหนังสือเมื่อกี้อาจารย์ที่หน้าบอกใช่ไหมArchangel Gabriel ค่ะค่ะแล้วทีนี้เขาก็เห็นเหมือนข้อมูลดาวน์โหลดเป็นรหัสโค้ดเป็น frequency code มาว่ารหัสโค้ดอะไรคือเขาก็เริ่มเห็นเต็มไปหมดเลยแล้วก็เขาก็เขียนหนังสือภายใน4 สัปดาห์เองคุณนาตาลี4 สัปดาห์เขาเขียนจบค่ะแต่ว่าไม่ใช่หนังสือที่โค้ชโชว์ให้ดูนะคะเขาบอกไม่ใช่เล่มหนึ่งเป็นหนังสือเรื่องของไลท์โค้ดนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเขาไปเจอครูที่อียิปต์ใช่ที่โตแล้วก็สอนให้เขาว่า9 เดือนนะใช่ทุกวันไปนั่งสมาธิแล้วก็เทรนทุกวันเป็นเวลา9 เดือนโอ้โหนี่แบบเอาจริงจังจริงๆเลยนะเอาจริงจังจริงๆเลยล่ะทุกวัน9 เดือนเพื่อที่เรียนรู้ว่ารหัสโค้ดเนี่ยมันคืออะไรแล้วโค้ดนี้นะมาจากไอ้นี่คุณนาตาลีเป็น frequency ของ Saint Germain frequency โค้ดของLyran ของอนูนากีก็เลยอยากจะถามเขาเกี่ยวกับอนูนากีไงเพราะหลายคนเมืองไทยนะก็คิดว่าอนูนากีเนี่ยแย่แบดจริงหรือเปล่าคุณนาตาลีเคยได้ยินไหมก็แต่ทีน่าไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นอยากจะรู้เหมือนกันเดี๋ยวถามเขาดีกว่าดีไหมJerry you mentioned about the codes and the frequency that you get from Saint Germain and the Lyrans and also Anunnaki. Now, can you tell us about Anunnaki, just quick, short, you know,
It's are they bad? Because a lot of type people believe that Anunnaki coming from a very dark side, from the ancient Egyptian time. Well, if you go back to the Orion Wars, which went on for thousands of years in space, where you had the Galactic Federation were fighting against the Draco Reptilians, but also within the Draco Reptilians, you did have a lot of other species as well that had sort of like gone to the dark side. There were Palladian beings, there were some Syrian beings, there were beings from different kind of extraterrestrial species. And you had the Federation, which were made up of a number of different extraterrestrial species that had all been kind of massacred, raped, pillaged, had their planetary homes either stolen, blown up. And so they all had experienced like not very good things, to say the least, at the hands of the Draco Reptilians. So they formed the Federation, and it was the Federation against the Draco Reptilians and other extraterrestrial species for millennia. And then what happened is there was a crossbreeding between the Dracos and a Lyran Syrian being from the Federation, and they were royalty. So the female came from the Draco Reptilians and the male came from the Lyran Syrians, and the baby that they had, the offspring, became the start of the Anunnaki. It's where they kind of started this Anunnaki bloodline. And the idea was that if they kind of crossbred, maybe they could create peace in the galaxy. And it did last for a little while, but you've got to think, right? You've got a species that's been created with half kind of negative, evil, whatever you want to call it, malevolent DNA, and one that was kind of like more pure. So it was both in the same being. At some point there's going to be some kind of inner conflict, and anyway they started warring between themselves. There was conflict within their own camp, and then they all had offspring, they had families and they had children and so on, and some of these children, they had more Lyran Syrian DNA, and some of them had more Draco Reptilian. So some of them became not so nice, and some of them became better beings, and some of them waged war and some of them tried to help. And the Anunnaki came down to Earth and they bred with humans at the time. There's been beings on this planet for hundreds of millions of years, right? Our history is so false. And the Anunnaki, they recreated the Garden of Eden, because there was a Garden of Eden there before, but they recreated the Garden of Eden and spliced and cloned the DNA. They made more beings to help with the slave trade at the time and digging for gold and different minerals and resources on Earth. And they kind of like didn't really like the humans. They treated them as slaves, but there were some other beings like Enki, his son Thoth, they looked after the humans. They took a load of humans from what is now the area of Iraq, which used to be Sumeria, and they took them, and they took them to Atlantis. Well, they started the colony of Atlantis with some of these beings that had been created, bred in Sumeria. They took 12 families to Atlantis, divided it up into colonies, and that was where the original 12 families and the original Essene races and the original islands came, which controlled the technology, the portal technology, and the frequency coming from the stars to Atlantis through the through the portals to activate the crystalline grid structures through Earth. So if you go back to Lemuria, there was Lemuria went under, Atlantis went under, Egypt went under. These beings have been trying to help us restructure and recatalyze this kind of crystalline grid structure and divine love, like the God spark on planet Earth, for a long time. And the dark side keeps taking control. So they keep putting these planetary environments underwater, under ice, whatever it is, but still keeping some of them going, like whether they go underground for a little while or up into space for a little while, they keep some of the civilization going so they can, take pieces of the knowledge and try again. And we've been trying again and again and again. And right now on planet Earth, we're remembering a lot of stuff through pyramid structures, different grid points around the planet.
stuff that we're downloading or have remembered from the stars, old information that's resurfacing, and we're remembering, our own ancient divine powers, our own celestial templates, because we're Stargate guardians, we're custodians of planet Earth, and we're remembering that, and we're reactivating our divine knowledge, our divine power, and starting to become the superhumans that we were many, many years ago, not just on Earth, but on other higher self versions of Earth, like Tara, Tiamat, Gaia. There were other higher self versions of planet Earth where we existed as 12-strand templated beings, where our Merkaba fields were fully activated and we can bilocate and travel in them. We could phase in and out of reality. We could communicate telepathically. All of these multidimensional abilities were switched on. So people like Thoth, who have shown themselves and presented themselves in multiple human avatars, like Saint Germain, for example, are here helping us from beyond the veil, and also in other physical bodies, teaching us, helping us remember the truth. Wow. That's kind of put everything together for me with all this remembering. This is so crazy. Oh, wow. อ๋อ Long ไม่ต้อง one แปล คุณ กันเลยเหรอคะ Natalie but it's so ยาว good มาก โอ้โหยาวแต่ดีมากเลยนะเพราะอันนี้แบบเดี๋ยวจะ ต้ จะ อง แป เอา ล มา ยั แปล งไง ที ดี หลังหรือเปล่าครับพี่ที ก น่า ลับไป เมื่อกี้ แปลได้นะก็เดี๋ยวตะกี้ที่ว่าเราเริ่ม เดี๋ยวกลับมาจุดเริ่มต้นที่ตะกี้ที่เรา อาจาร เอ็ ย์ น ทีน่าถามว่า อืม ทางฝ่ายอนุนากิเนี่ยที่ไท อ๋อย มัน เนี่ ดี ย หรือไม่ เรา ดี ก็ ใช่ไหม ใช่ อื คือ ม ส่วนใหญ่เราจะคิดว่าพวกอนุนากิเนี่ยจะ ไม่ เป็น ดี พวกที่ หลายคนจะคิดกันอย่างนั้น มาคว ใช่ บคุม ซึ่ ม ง นุษย์ ซึ่งมันก็ตรงที่อาจารย์ทีน่าคิดเหมือนกันว่ามันมีดีกับไม่ดีนะ มันมี2กรุ๊ปซึ่งเขาก็พูดกันว่าอนูนากิเนี่ยก็เป็นแบบ bloodline ที่ว่า mix มาจากDraco แล้วก็ The Syrian แล้วก็ Lyran นะคะ ซึ่ง of course เขามีแบบ2 bloodline ที่ว่ามีดีกับไม่ดีเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วบางทีมันออกมา offspring เป็นลูกหลานเนี่ย มันก็จะมีเชื้อที่ดีหรือไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เกิดขึ้นไงที่ว่ามันก็มีการต่อสู้กันแล้วตอนนั้นอย่างกรุ๊ปเขาเนี่ยก็มาแบบมาเกี่ยวกับทางที่ว่า Atlantis แล้วก็อ่า ฝ่าย เรียกว่า ฝ่ายดีก็พยายามปกป้องมนุษย์ ใช่ ฝ่าย อ ไม่ ย่าง ดีก็ แอง พยายาม กี้ จะเอามนุษย์ เค เป็น ยได้ ท ยินไหม าส คุณนาตาลีเคยได้ยินไหมแองกี้ที่ว่าโต ค่ เนี่ย ะ แบบเขาเป็นฝ่ายดีนะแล้ว ใช่ เขาต้องการที่จะช่วยมนุษย์อนูนากิก็มาผสมกับมนุษย์ด้วยคนที่ว่าเป็นฮิวแมนที่นี่ แล้วก็มาจับแบบเป็นทาสไปด้วยไงใช่ไหม ใช่ แต่ตอนนั้นน่ะเขาก็มาอยู่ตรงที่ว่าอิรักตอนนี้ที่ว่าสถานที่ที่ว่าเป็นกรุ๊ปที่ว่าเป็นรอยัลนะแล้วเขาก็แยกมาเป็น12ครอบครัวที่มันตรงอยู่ในหนังสือไบ เขา เบิลไงที่ว่ามี12bloodline ที่ นะ ที่เขา12มนุษย์ tribe ไม่ใช่12ครอบครัว มา tribe แล้วก็ ใช่ มาแบ่ง ใช่ มาแบ่งแยกแบ่งดินแดนกันเพื่อมาปกครอง ใช่ ที่ตอนนั้นสร้างเมืองแอตแลนติสขึ้นมา ใช่แต่แล้วเขาก็พูดไปเพราะที่เขาไปกันเร็วเยอะเลยนะเรียกว่าสมัยก่อนเนี่ยมันก็เลยทำให้ว่ามีสงครามกันนะ แล้วก็แอตแลนติสก็จมล่มแอตแลนติสอียิปต์ก็ล่มลูเมียก็ล่มอยู่ใต้น้ำใช่ไหมปัจจุบันเนี่ยก็เหมือนเป็นกระจกใช่ไหมหลายคนเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยนาตาลีทำไมเดี๋ยวนี้คนหลายคนเนี่ยจะสนใจทางพีระมิดกันเยอะแยะสนใจอียิปต์ลูเมียนแอตแลนติสคริสตัลเห็นไหมเพราะเราเริ่ม remembering เราเริ่มจำได้นะ อือฮึ เสร็จแล้วเราเนี่ยก็มีแบบเริ่มจะแบบเพราะเนี่ยเป็นการที่ว่าที่เขาพูดนะจะเอาให้สั้นเหมือนที่ว่าพวกเมอร์คาบ้าก็คือ energy field นี่แหละมันเริ่มเปิดแล้วทำให้เราเนี่ยสามารถ teleport ทำให้เราสามารถเหมือนกับเป็น superhuman แต่จริงๆเนี่ยเรา remembering ทุกอย่างนะ จำความ remember ทุ สาก อ มารถ ย่าง ของเรา เดี๋ยว ได้ ขออ จำ นุ ความ ญาต สา ถาม มารถ เขาเรื่องหนึ่งนะคะ อาจารย์ทีน่า อะไรถาม พ เล อย พู สิ ดถึงเรื่องพีระมิด Jerry before we move on to the next questions or more details I remember when you mentioned about you were learning about some technique and meditation technique from your spiritual teacher, the first spiritual teacher, and you said in the backyard went to the pyramid and then sit inside the pyramid and did the meditation. Can you explain a little bit about this pyramid that you mentioned about? Is that how is this pyramid made? Is it someone had just
someone can just build a pyramid in the backyard and then just do meditation and then the energy just flow or I how wonder did it if it's work? the same one that we saw, the similar one, the one we saw at Conscious Live Expo. You know, they make the one with the copper, but Yeah, it's probably not the same. so Similar? it's a very simple copper pyramid with 51-degree angles, just like the Giza pyramid. It's Okay. not you can just literally sit in it. The apex is just over your head. You can get bigger ones where the apex is higher and the angles are different. All the I angles see. are the same depending on how big it is. But this one was a very simple copper pyramid made out of like 8 pieces of copper with like chain and wire through it. Real simple. You can buy them online for like £100, Okay. 120 pounds. I was thinking about was going to ask is copper pyramid or it's just like anything, Copper. you know, it has to be the right angle, right degree as well, 51. right? 51 51, degrees. right? Yeah. Okay. Well, I because the Giza pyramid, it's exactly 51 degrees. So I think that's why Jerry mentioned about having that exact degree in order Same to be able to, architecture carries the mathematics. yes. Is crystal will help? Will crystal help? Is that your question? That's Right. what she asked, yeah. Well, if you put crystal inside the copper, it's going to amplify it. There are different ways of layering like organic and inorganic material, you know, when you're making some of these devices. Okay. Yeah, it just amplifier. Mm-hmm. Great. All right. Great. So now we know how you got started, แปล you know. เมื่อกี้ที่ถามนะคะว่าที่ตอนที่เขาไปเรียนกับspiritual teacher ก็คือคนที่สอนทางด้านจิตวิญญาณของเขาคนแรกเลย คน เนี่ย ที่ส เรา อง ได้ยิน คนที่ ว่า สอง คน ที่ แรก ส เป็ อน น เหรอ ผู้หญิ คะ ง คนที่ โอ สอ เค ง คือ คนที่สองนี่อยู่ที่นิวซีแลนด์ที่เขาไป แล้วเขาก็ โอเค ไปไอพีระมิดไงที่จำได้ไหมทุกคนที่อาจารย์กับอาจารย์โค้ชนาตาลีไปที่ Conscious Life Expo แล้วเป็นไอ แล้วก็ พี ไป ระมิด ถ่าย ที่ รูป ทำจาก มา คอปเปอร์ไปถ่ายภาพแล้วนั่นแหละแบบนั้นเลยล่ะ ค่ะ นะเขาบอก ใช่ ว่า ก็เลย เป็น สงสัย simple ไม่แพ อยาง กรู้ว่า อืม ไอ้พีระมิดที่เขาบอกว่าเขาไปนั่งหลังบ้านที่ไปนั่งในพีระมิดแล้วก็ไปนั่งสมาธิแล้วก็เกิดเหตุการณ์อะไรพวกเนี้ยก็อยากรู้ว่าพีระมิดที่เขาพูดถึงเนี้ยมันที่ใจเราคิดไว้ไหม แต่ คือมั ก่อน เป็น เหตุการณ์ แด เนี่ย งๆเลย ก่อนหน้านั้นเนี่ย9 ปีเขาเรียนกับผู้หญิงคนนี้ก่อนนะ อืม เรียนเกี่ยวกับทุกอย่างที่ ค่ะ ว่า psychic ability ไงนะ remote viewing มั่งpsychic ก็เหมือนวันที่ก็เหมือน อา กับ จาร ไอ้ ย์ที พี น่า ระมิ พู ด ด ทองแดงเนี่ย มันช่วยทำให้แบบ amplify ขยาย ใช่ อะไรอ่ะ ที่เขานั่งสมาธิอยู่เนาะมัน ใช่ ขยาย ใช่ พลัง เรา งาน ต้อง ให้ อ่า มัน นแบบมี ทำไม มาก ตอ ขึ้ น น นี้คอปเปอร์คนไทยถึงจำได้ไงเราใช้คอปเปอร์กันเยอะนะ แต่ต้องสร้าง51 ดีกรีให้ตรงกับกีซาพีระมิดนะ คิด คะ ว่าน่าจะ เนี่ย 52 นะ แต่เขาบอก 51 ดีกรี 51 เดี๋ยว 51 นะคะ เดี๋ยวลองไปดู อ่ะ กันเนาะ ใช่ โอเค ครูคนแรกเนี่ยเขาเรียนเกี่ยวกับพวก psychic ability นะคะซึ่งจริงๆก็เหมือนกับที่อาจารย์ทีน่าสอนเนี่ยโรงเรียนเรา ค่ะ เสร็จแล้วเขาก็ไปเจอคนหนึ่งเป็นครูที่2ที่อยู่นิวซีแลนด์ก็เข้าไปนั่งในพีระมิดให้สอนให้คนนั่งสมาธิในพีระมิดตอนนั้นแหละเป็นตอนชีวิตเขาเปลี่ยนเริ่มteleport มี blue being นะเอเลี่ยนสีฟ้าพาเขาไปเจอ Lyran แล้วไปที่Alpha Centurion Constellation นั่นแหละตอนนั้นเขาถึงดาวน์โหลดรู้อะไรหมดทุกอย่างOkay, so we got how you all started now there. We got your whole life, you know, of your amazing star. Now I can see why you name it Star Magic Healing. You know, this is what all your experience that you went through. Amazing. นะ เรา we ก็ have เข้า a ใจแล้ว couple นะ more ทำไมเขาตั้งชื่อ อย่าง questions นี้ เนอะ yes ทำไมเขาตั้งชื่อ Star Magic จริงๆ นะ แล้วเขาก็ได้จาก it แบบ is a magic magical experience. Yeah, definitely. Not many people will run into experience you have. So ค่ะ you're meant to come down here and do this work. เมื่ Yeah. อกี้อาจารย์ทีน่าบอกว่า อืม เข้าใจแล้วว่าทำไมเจอรี่ถึงตั้งเว็บไซต์แล้วก็ตั้งสถาบันของเขาว่าเป็นชื่อว่า Star Magic Healing อืม โอ นะ เค อันนี้นะ คุณนาตาลีเรามีคำถามอื่นนะ แต่มันเขา มัน เรียบร้อย เรา แล้ เหมื ว อน นะ เราถามแล้วมัน เรียบร้อยแล้ว ก็ เขา ว ต น อบ ไป เรียบร้อยแล้ว อะ เพราะเราจะไม่ถามพวกนั้น อย่างข้อ นะ 4 เนี่ยโอเค we have a couple more questions but I That's think it. you Yeah, I already know we took a lot answered of your time, but the more we talk to you, the more fascinating you become. More exciting. I think a lot of Thai people is gonna love you, Jerry. I think they want to see you now. They want to
ask you all these questions. I Um, I have more questions actually, not what we prepared here though, yes, Tina. fine. Can I Yes. ask Jerry Sure. about this? So I'm curious about your facilitator training program. So let's say if someone is interested to take this training as a healer, how long does it take actually to complete from starting until get certification until become a facilitator? Good question. So yeah, so we do a 5-day in-person training. 5 days, 5 วัน Yeah, we come to Thailand. We'd be working from say Monday morning until Friday evening. You know, some of the days would be longer than others. Like the first day is normally sort of 10 in the morning till 7 in the evening. The second day is normally 9 in the morning till about 11 at night. The second day is normally 9 in the morning until midnight. The third day, about 9 in the morning till 10 at night, and the fifth day is normally around 10 in the morning till about 5, 6 in the evening. So they're quite long days. We have some breaks. We do some activations, meditations. We do loads of healing. We give people a whole heap of different tools, like so many tools that you can use to facilitate your own healing, heal other people, groups of people. Like we give you so many codes. Like it's mind blowing what you get. You know, Okay. it's just unbelievable. เขาก็บอกนะว่า5 วันคุณนาตาลีนะ ห้าวัน 5 วัน ติด เนี่ย กัน in person เลยนะ ต้องเป็นอยู่ เดี๋ยวเรายัง ตัว ไม่ได้ ต่อ แปล ตัว คำ แหละ ถามค่ะ อาจารย์ทีน่า ใช่อะไร คำ นะ ถามเมื่อกี้ อื ที่ ม โค้ชถามเจอรี่ว่าถ้าคนที่อยากจะมาเทรนกับเขามาเรียนกับเขา ไปเป็น facilitator ก็คือเป็นผู้เยียวยาให้คนอื่นน่ะเป็นฮีลเลอร์ อื ให้ ม คนอื่นน่ะ จะ อื ต้อง ม ใช้เวลาในการเรียนนานขนาดไหนค่ะ อ๋อเขาบอกเริ่มต้นด้วย5 วันก่อนโอเค so okay let's go ahead and finish what you just said because Natalie asked to become a facilitator get certified as facilitator you mentioned it takes 5 days in person correct to do Yes. all this is that all that's being required or there are more to complete the whole facilitator program So that's level one. Level one is all about healing yourself, healing other people. Now, level two is where we get into the real fun stuff. So level two is all about we call it like the facilitator upgrade. So we start to work with the stargates. We start to work with the planetary grids. We start to work with the multi-dimensional architecture of human beings and the planet. And we start to really understand the nature of reality, how reality works, and you know, how we can use the multi-dimensional playing fields to upgrade our own frequency and literally step into our superhuman potential. We share loads of other healing techniques and ways that you can upgrade other people's realities too. And that training is normally 6 days. When we do it online, it's 7 days, 6 days and a bonus day. We've not done level 2 in person. We've been doing level 2 online because the groups of people are large and it just cuts on costs doing it online. But if we did it in Thailand, we could probably come to Thailand and do it in 5 or 6 days. Yeah. you haven't been to Thailand yet but you're already thinking twice to Thailand 2 times Well, we've got level 3 as well. So, you know, Okay. okay so you're gonna have to come 3 times Oh, let us Yeah. translate a little bit ใช่จริงนะคุยแล้วมันเลยนะใช่เลเวล แล้วนา 1 ตาลี ก่อนนะคะ ใช่ เมื่อกี้เลเวล 1 ก็คือเริ่มจาก 5 วัน เลเวล 1 5 เอ วั อน 5 วันก็คือต้องไป healing ตัวเองก่อนเขาบอก ใช่ healing ตัวเอง แล้วก็ตั้งแต่เช้าถึงกลางคืนเลย 5 วันติด อุ้ย กั ยาน วนะไม่ใช่บางวันนี่ยาวมากๆเลยนะแบบ10 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงเนี่ยราวๆ ค่ะ นั้นน่ะ9 โมงเช้า โอเค ถึง 11 โมงเนี้ยแต่ว่าเขาจะมี tool ให้มี tool หลายอย่างเลยนะ มี แล้วมี มี เทคนิค break หลาย ให้ อย่างมี frequency อันนี้ level 1นั่งส อ่า มาธิด้วยค่ะ ใช่ใช่มีหลายแบบเลยล่ะนะและอันที่สอง เลเว level ล 2 อันนี้ล่ะเป็นอันที่ว่าเขาบอกเริ่มสนุกแล้วล่ะตอนเนี้ยเริ่มที่ว่าเป็น stargate เลยนะเริ่มให้เรียนแบบเกี่ยวกับ reality มิติอื่นนะและสามารถฮิวคนอื่นได้นะเข้า 2 stargate วัน เข้าใจว่า reality work ยังไงอย่างเงี้ย ค่ะ นะเป็น super human เลยนะ ใช่ อันนี้ประมาณ 6-7 วันนะเรียนออนไลน์แต่เขาบอก เรียน ว่า ออนไลน์ได้ มาเมืองไทยได้ครั้งที่ 2นั่นแหละ
Now, Jerry, let me ask you. Let's say you come to Thailand. You can do level 1. And when you finish level 1 in 5 days, can you go ahead and just continue into level 2 on the next week, the following week? So it has, or we have to wait to do the level 2. So normally what we do, I mean, we've got level 1 coming up in May online for English speaking people. And then in June, we've got level 2 and 3 back to back. So some people do it straight through. And there are some people that do level 1 or maybe level 2 and then do level 3 the following year. But you can go all the way through if you want to. It's a lot of information. It's a lot of frequency. You know, you got to prepare for it and get yourself ready and be in the right frame of mind, you know, the right frequency. But we've got an app that people download and they can listen to our meditations and light language transmissions and prepare their energy field ready for it. So if people put in the effort to prepare, they'll be okay. If they don't, it's going to kind of slam them pretty hard. Might be overloaded. Yeah. ใช่เหมือนไฟฟ้าไงเขาบอกว่าอาจารย์ก็ถามเขาใช่ไหมว่าเป็นไปได้ไหมเรียน level 1ใช่ไหมหลังจากนั้นต่อ level 2ไปเลยใช่ไหมบางคนก็แน่ใจต้องมีคนถามอย่างเงี้ยนะคือเขาแบบแหมแบบ speed อยาก up จบ อยาก เร็ว จะไปเร็วจบเร็วๆแต่เขาบอกมันจะ overload มากเลยนะเธอต้อง prepare เลยล่ะว่าเธอเนี่ยพร้อมเต็มที่โดยเฉพาะคนที่มาทางนี้ใหม่ๆเลยนะแล้วไม่มาทาง energy healing มันก็คงอาจจะ confusing มากเลยนะจริงไหมโค้ชนาตาลี ๆใช่ค่ะ เน แล้วอะเขาบอกว่ามันมี frequency code ที่ต้องเรียนรู้เยอะมากเลยที่ ใช ต้อง ่ เรียนรู้ ต้อง โค้ด มา ตร แบ ง บ นี้ ค่อยๆลักไปนะ ส อาน จาร ใจ ย์ว่ามัน มา ต้อก ง นะ มีเบรกมั่งอะเนอะคือก็ให้เขามาเมืองไทยหลายๆรอบหน่อยอะเนอะจริง อ ไหม ยากรู้ โค้ นะ ชนาตาลีกับอาจารย์ทีน่าจะได้มาเมืองไทย ไหม นั่นน่ะสิแต่อยากรู้เนี่ยโค้ดเนี่ยเขาแบบดูยังไงอะไรยังไงเนาะ อ่า โอเค เนี่ยถามเขาเลย so ไหมล่ะ อือฮึ so now then what is in level 3 yes level 3 Yeah, level threes. I mean, they're all amazing, but I love level 3 because level 3 is when you really get to kind of understand yourself and be creative. So level 3 is all about activations and meditations. So we give people an incredible formula to be able to take large groups of people through meditation journeys. So they can take people through activations, they can take them through portals to other planets, to other star systems, into temples, to meet other beings, to have incredible downloads. And we show them how to take people there, navigate the whole process safely, and bring them back into their body. And so with this, you really get to develop yourself in the most amazing, incredible way, because the meditations are all about frequency and tonality and expression and how to connect 100 people or 50 people or 200 people into the same hologram, the same frequency, and take them on this incredible journey. It requires a really special set of skills. So we share this with people. It's a 7-day training. It's amazing. Yeah. I mean I'm a teacher here myself and I have been doing a group meditation so that may not be hard for me to do huh so that You would be never know. cool You never yeah know. well to actually next 7 hours I'm going to be leading group meditation so that's why Amazing. I'll be 100 people yeah so Natalie does that too so โอ Beautiful. เค so yes level 3 เดี๋ยวแปลก่อนค่ะ เขาบอกว่า เออ เป็น level ที่จะเข้าใจในตัวเองมากขึ้น แล้วก็เป็น level ที่จะได้เรียนรู้ในการ activate ก็เรียนรู้เรื่องของ activation แล้วก็เป็นการทำสมาธิพวก meditation สมาธิเยอะมากเลย แล้วก็จะได้เรียนรู้ในการเปิดประตูมิติ เพื่อที่จะสามารถที่จะไป planet อื่น ไปดาวดวงอื่นได้ด้วย เข้าใจว่าน่าจะไปในจิตเนาะทางจิตใช่ทางจิต ใช่ บางทีก็ ไปทาง out body ได้ด้วยนะ ใช่ ใช่ถ้าคน แล้วก็ ทำ out body ได้ก็ out body ถ้าเกิดนั่งสมาธิบ่อยๆก็จะสามารถทำได้ ค่ะ อ่า แล้วเขาบอกว่าแต่ว่ามันเซฟเขาก็จะสอนเทคนิคว่าแล้วเขาก็จะทำให้มันเซฟคือปลอดภัยแล้วก็จะต้องเอาจิตกลับมาด้วยเพราะ ก็ ว่า เหมือน ฉะ กับเราเป็นครูเรานำทางเข้าไป ค่ะ งาน ใช่ meditation นั่นแหละ ใช่ ค่ะ แล้วคนบางหลายคนก็ไปบางคนก็มีประสบการณ์อยู่แล้ว level 3 นี่ก็ 7 วันใช้เวลา 7 วันใช่ใช่ โอเค so you have 3 levels altogether Jerry seems like ใช่ anyone can start doing this do they Anyone. need do they need to have any like Prior background experience. information or any experience
No, we've trained people from all different walks of life, from 8 years old to 98 years old. We've eight trained, eight yeah, we've trained years old teachers, stay-at-home mums, accountants, lawyers, firemen, doctors, nurses, school teachers. I mean, just people from all different walks of life, entrepreneurs, men, women, all different ages. Yeah, I mean, if you go to the website and look at the testimonials, we're in Hawaii a couple of years, not Hawaii, we're in where were we? Somewhere in Southern California. But we had a young boy from Hawaii there. He was like 8 or 9 years old, and a woman had a double C-shaped spine, and we guided him to fix and straighten the spine in like 40 minutes. It's all on video. So you can see young people doing it, older people doing it. Everyone can do it. If you come with the right attitude and you're got an open mind and an open heart, you'll be able to do it. If you come with a closed mind, it's going to be a little bit tougher. We'll have to break you down first. But if you come and you listen and you do exactly as we share with you, everybody can do it. It's คน not ทำกันได้ hard. หมดอ่ะไม่ต้องมีประสบการณ์นะเขาบอกทุกคนทำกันได้หมดเราต้องคนที่เปิดหัวใจไงนะเปิดพร้อมแล้วเขาบอกมีแบบน้อยที่สุดก็8 ขวบอะนะคุณนาตาลีเขาพูด8 ขวบแล้วถึงอายุแล้วคมากๆเลนที่คนยหนึ่งเขาสอนในที่ฮาวายนะเด็กคนนี้8 ขวบสามารถเนี่ยฟิกซ์หรือช่วยฮีลคนที่ว่ามีไอ้สันหลังกระดูกสันหลังที่ว่าโค้งงอไม่ตรงเนี่ยมันมันจัดเบี้ยวออกมาเลยนะภายเนาะใน40 นาทีอืมตรงอันกับนี้ก็ดูวิดีโออยู่เหมือนกันค่ะดูเขาวิดีโอมีวิดีโอด้วย แบบเขาเกิดขึ้นจริงๆนะซึ่งดีอะเพราะเด็กๆนะไปกันง่ายอยู่แล้วใช่เพราะฉะน่าสนใจนั้นทุกคนนะมีสิทธิ์กันหมดทุกคนยืนเข้าแถวจับทิกเก็ตเลยใครสนใจมั่งโพสต์คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนต้องโพสต์คอมเมนต์ถ้าสนใจที่จะให้เจอรี่เนี่ยมามาสอนเวิร์กที่เมืองไทยช็อปที่เมืองไทยเลยนะคุณโพสต์คอมเมนต์เลยว่าเอาแล้วก็แชร์วิดีโอด้วยอันนี้สนุกมากเลยนะอาจารย์ว่านะเขาก็ So knowledgeable ดี we were asking our audience to put a comment if they are interested to have you opening a facilitator training in Thailand. So let's see. I'm sure there'll be a bunch, because Thailand is pretty new and just pretty much I can easily say that we are like a pioneer in Thailand. Yeah. Because in America, in the West, all this esoteric happened kind of about 30, 40 years ago. I know I've been studying this for a long, long time. And I just noticed that Thailand just kind of slowly opening up, but the past couple of years been quite a lot, but it's still new. Stuff that we teach is still very, very new to Thai people. So I think what Jerry brought is very quick advance, and I think it's the right timing. And I think a lot of people will be interested in that. Yeah. So, and then he's very connected to the stuff that a lot of Thai people are interested ใช่ไหมคุณนาตาลีอาจารย์ว่าคนไทยจะสนใจกันมากเลยเนี่ยอันเนี้ยเนอะมันใช่ฟังสตอรี่ของเขาที่เขาประสบการณ์มานี่ fascinating มากเลยนะใช่แล้วใช่จริงๆแล้วมีคำถามต่ออีกคำถามหนึ่งนะคะ Okay, she has one more question to ask you. Okay, can you talk about your new facility center that you're building? It looks like it's not from this world. It's probably not from this world. Yes. So in Transylvania, in Romania, we're in the process of preparing to build our first healing center. We're just getting planning permission at the moment. Should be here in the next few months, and then next year we should break ground and start building it. But it's a facility that's built out of this crystalline, sacred geometry. Like the main building is a multi-dimensional Merkaba field. Some of the buildings are pyramids. Like this thing is like from another planet, and the architect that we work with is just incredible. And what happened is someone who was one of our students, they turned around to me and said, Jerry, you really need to check out this architect. He's producing the most incredible buildings. So I got in contact with this guy and we had a chat, and it turned out that the same code that we use with our healing techniques is the same code he uses in his buildings. So Wow. he's downloaded this through the same kind of
extraterrestrial galactic lineage that we've been plugged into. So it was like a match made in heaven. And yeah, we've just created this incredible facility, and it's already like we've got all the CGIs, all the models, all the computer CGI videos. It's ready to go. It's just waiting for the planning permission now, and then we're gonna build it. So yeah. So And that's the why? reason why you pick Romania. Same question I was going to ask. Yeah, we're gonna build 13 of them, and this is the first one. Yeah, we've been buying land in different places, but Romania is going to be the first one. 13 of them in the same country or different countries? Say that again. Are they going to be in nearby in same countries or different countries? No, they're all going to be in different countries. Yeah. Thailand, one of them? They're all in very specific grid points around the planet, so that they're all into through the ley lines under the ground, through the grid points. That's what I thought you were gonna say too. Yeah. เขาบอกเลยนะว่าเขาจะเริ่มสร้างไอสถานที่ของเขาอ่ะนะสถานที่ก็เหมือนแบบเป็นโรงเรียนของเขาเนี่ยเนอะคุณนาตาลีเรียกเป็นโรงเรียนได้เลยไหม facility ของเขาเนี่ยอยู่โรเมเนียอันแรกเลยล่ะนะแล้วโรเมเนียอันแรกเนี่ยเขาบอกว่าเหตุผลที่ว่าเขาไปเจอที่เนี้ยมันเป็นคริสตัลไลน์และเป็นกริดและเป็นแบบที่ว่าไอสถานที่เป็นแบบพีระมิดเนี่ยมันเป็นโค้ดที่ว่าแมทช์กับโค้ดที่ว่าเขาเนี่ยได้รับมาการสอนด้วยซึ่งเขาก็แบบเซอร์ไพรส์มากเลยล่ะแล้วเขาจะเปิดอีก13ที่และ13ที่เปิดเนี่ยมันจะต้องอยู่ในสถานที่ว่าเป็นเลย์ไลน์ที่ว่ามันมีไอกริดไงทั่วโลกนะไม่มีแผนที่อันนั้นด้วยนะคุณนาตาลีที่น่าเคยเห็นนานมาแล้วเคยเห็นต้องหามันอาจจะมีอยู่อินเทอร์เน็ตเนี่ยจุดแล้วมันเป็นจุดที่ว่าเป็นเหมือน vortex อย่างนั้นอ่ะนะ Is Romania close to Iraq? To where? Is Romania it close to Iraq? Or Iraq. Not really. No. So okay. It's Because Eastern you were Europe. talking about Yeah. Good. All right. Yeah. So อันนี้เขาก็พูดเลยนะว่าเขาก็จะไปเปิด13ที่ทั่วโลกแต่จะต้องตรงกับที่ว่าเป็นกริดน่ะที่ว่าเป็นจุดvortex จุดพลังงาน interesting อาจาร มาก ย์ที่หน้าคะเรามีคำถามอีกอันหนึ่งข้อ4ยังไม่ได้ถามกันเลยแล้วอยากรู้มากเลยตรงเนี้ยอาจารย์ถาม เอาเลยนะ เดี๋ยว เอาเลยนะ เดี๋ ไหน ยวจะ ถาม เอา เลยนะ Okay we got เดี๋ยวจะ one เอา more อันนี้ question มาให้เขาดูด้วยค่ะYes proof วิดีโอshe's gonna show your video so this is one question that we put it up okay we saw people who have seizure on your when you did the workshop on your videos and after that they're completely healed so what happened to them Jerry I mean during the process Well, first of all, this person is not having a seizure. The person on that video had negative entities inside of his body, what we call shadow parasites, demonic beings. So what we were doing is taking the demonic beings out of his body, and his body was shaking through the process. No one ever has a seizure. What happens is when frequency comes through the body has a biological upgrade, and when the frequency moves through and changes the programming or removes an entity, the body can shake. It's just the body recalibrating, the body having a download. It's not a seizure. It's completely normal. The person's fully aware. They're not under hypnosis. It's just a completely normal process for this type of work. So let me ask you, were this person aware that he has a entity inside him, and why did they enter into his body? Okay, first of all, he didn't know until we told him. He was having a lot of crazy negative thoughts, and he didn't know where they were coming from, and obviously they were coming from the entities. Now, when an entity comes into a human being, there has to be a contract. There has to be some contract on some level. Normally, when a person is in a state of fear or some kind of state of abandonment, rejection, guilt, when they're in a low frequency, these entities talk to the human beings and say, listen, we can help you. And they're talking on a subconscious level, and the human agrees to it.
when they're in a state of despair and they don't even realize. And then the entities engage. Sometimes the entities move into the body. Sometimes they operate externally in their energy field. Sometimes they operate from spaceships and spacecrafts on, outside of the galaxy or within the galaxy. Sometimes they're in underground bases. There's so many different scenarios within this kind of arena of the work. So, but we show people how to do this. We teach you how to get rid of beings. So this happened to a lot of it's funny because I just came, a lot of stars, actually movie stars, they get the fame. You'll be surprised. Yeah, you'll be surprised how many people are controlled by these lower vibrational forces. Wow, I just saw a video just this morning. This is so funny. Oh,คุณนาตาลี this is good question นะจริงๆแล้วเขาไม่ได้แบบเป็นแบบซีเชอร์ไงที่ว่ากระตุกเป็นโรคเนี่ยแต่จริงๆเขาแบบเหมือนมี entity อ่ะเหมือนมีแบบไอพวก demon อะไรเนี่ย เดมอนพวกใช่เข้าไปร่างเขาปีและศาเหตุจผลที่เขาเข้าไปได้อ่ะอาถ้าจารย์แปลเป็นทีน่าก็ถามไทยวิญที่ญาณเขาเข้าไปสิงได้อยู่อ่ะเขาเรียกว่าวิอย่างนั้นญญาณสิงอยู่เนาะใช่นั่นค่ะแหละวิที่ญเขาไปได้ญาณร้ายเพราะว่าบุคคสิงอยู่ลเนี่ยเขาแบบคิดแต่สิ่งไม่ดีหรือว่ามี low frequency เขาเลยเข้าไปในใต้จิตสำนึกของเขาได้แล้วก็จะมี whisper บอกไงว่าให้คิดแต่ลบๆตลอดแล้วตัวเขาเองก็ไม่รู้นะว่าเขามีแต่คิดแต่ลบจะฆ่าตัวตายบ้างจะ depression มากเนี่ยเพราะตัวเขาเองแบบทำตัวให้เขามี low frequency ไงทำไมนะคุณนาลี channel ของเราเนี่ยนะเรายังคุยกันก่อนที่เราจะพูดกันเลยนะว่าเราเนี่ย bring information เนี่ยให้คนมี awareness แต่ไม่ใช่ให้ความกลัว งั้นเพราะคนเราเนี่ยมันมีความกลัวกันอยู่แล้วไงเนอะงั้นเราก็ถูกมันน่าคิดตรงนี้เนาะว่าอืมงั้นแสดงว่าพวก mind control เนี่ยมันไม่ใช่แค่ mind control จากข้างนอกแล้วมันเกิดจากการ control จากข้างในมีอะไรสิงอยู่ไม่เขาบอกว่ามาจากข้างนอกด้วยบางทีมาจาก star ไอเครื่องไอมามันจากสตาร์หรือไม่อยู่ใต้โลกก็มีมาจากหลายที่ มันไม่ใช่มี so แค่ the ข้างนอก control นะ come from a มาจาก different ข้างใน direction yes เออ right งั้น Jerry ที่เราคิดกันไว้นะก็คือสงสัยตรงนี้มากเลยนะว่า yeah โอเคเดี๋ยวถามเขาคำถามนี้เดี๋ยวต่อเนื่องนะคะเพราะเมื่อกี้โอ Yeah, เค because เมื่อ the กี้เขาตอบตรง control นี้ by the different forces, they're not human force. They're from other non-human forces, right? And you mentioned earlier that it could come from the starship, it could come from underneath the earth. Correct. Yeah, and sometimes they walk amongst us in bodies too. Sometimes they're in human bodies. Sometimes they're Wow. shape-shifting from one body to another or from one. Shapeshifter. There are a lot of shapeshifters walking among us too, right? Jerry, that's what I heard. Yeah. ใช่ and ใช่ you เขาบอกถูกต้องนา and ตาลี you mentioned that they don't know themselves What right do you mean? You mean the they don't know people they're being taken over. Well, this is a really big question because there are some people that do know. Most people don't know because it's very subtle, but there are some very extreme situations where it's really nasty. And, people are being raped by these things in dream time, in their bedroom, sometimes in the daylight. Like there's many different levels to this kind of darker side of energy healing, darker side of the universal playing fields. And I mean, there's satanic ritual abuse, there's military programming, all sorts of different levels that are they blow most people's minds to pieces. And, yeah. โอ้ก็ and these are real oh yeah they very real they're real very real right ใช่ I mean, อันนี้เป็นเรื่องจริง if you go to our website, there's a lady on there. When she was 2 years old, she was in a Masonic lodge, and she watched a little boy's head get cut off in front of her that she was playing with, and then the lady was put in a coffin with spiders and snakes. She was buried for 2 days. They brought her out, took her out the coffin, and then 30 men in black robes raped her. That's the kind of level that's going on. That's a hot, disgusting level. But you can actually listen to the testimonial and her talking about is it. this red lady with the red hair No, I don't think she's got red hair now. because She's that got one brown hair. say demonic entity okay There's we have a loads lot on of there. Like cases there's loads on there. So some of the demonic entity stuff isn't so severe, but some of the satanic ritual abuse, that's a whole other level. oh that's a lot
That's a lot. Yeah. That's many different layers too. Uh, even like those who's, I mean, we can't really say it, but we all know at So the Yeah. least. how actually how do you know the person has the dark entities being controlling that body? We train people to find this stuff out. It's very easy to see when you know what to look for. Oh, Yeah, we've cool. got certain frequencies that will run through the body. And when you run them through the body, the entities start moving around. You see them under the skin because they don't like the frequency they're trying to hide. It disrupts them. Oh, this is Yeah. part of the training too. Part of the training, yeah, we'll That's show right. everybody. Yeah. ในเทรนนิ่งของเขานะเขาจะมีสอนไงว่าให้เราเนี่ยดูยังไงว่าบุคคลบางคนเนี่ยถูกสิง ถูกเข้า สิง สิง เข้า อ ใน ยู่ ร่างเขานะไอ้พว โด ก ยการที่ ไอ้ run frequency ก็คือเราทำเหมือนเข้าใจว่านั่นเราจะทำตัวเราให้ frequency แบบยังไงแบบใดแบบหนึ่ง เขา คือ ก็จะ ที่ เท ท ร ด น สอบ ไง คน ว่า คน ให้ นั้น ดู นะ ยังไงว่า ให้ ว่า จะ คน เทร คน น ว่า นั้น ดู น่ะมีพูดง่ายๆมีวิญญาณเข้าสิงอยู่หรือเปล่า ใช่ เขาจะเทร ใช่ นให้ เขาก็เทรนได้ใช่นั่นvery very interesting interesting yes yeah yes เพราะ I ว่า love that เขาบอกว่ามีมากเลยนะที่ว่าคนเนี่ยถูกคุมทางจิต ถูกเข้าสิงในร่างกายไอ้เนี่ยเรื่องจริงแล้วก็มีหลายเลเวลด้วยนะแล้วก็เลเวลที่ว่าอย่างอีลิทน่ะนะที่คุมทั่วโลกเหมือนกันแต่ก็เยอะอันนี้เห็น อืม มันน่าเชื่อเลยสิ่งที่เราไม่คิดว่าไม่น่าเชื่อเนี่ยมันมีจริงนะ ค่ะ ที่คน ค่ะ ทำไอ้พวกไอ้ริชวลพวกเนี้ยเยอะแยะเลยล่ะ ค่ะ นะมี โอ คำ เค ถามอะไรอี เรา กไหม ถามมาหมดแล้วนะ แล้วเราถามเขาเยอะเลยนะ เรากริลเขา ใช่ เป็นชั่วโม ถาม ง มา เล หม ย ด นะ แล้ว เนี่ย นะโอ้เหลืออีก question สุดท้ายที่ เออ โอเค คนสุดท้ายนะ one of อาจารย์จะถามไหมคะ นาตาลีถามก็ได้หรือว่าอะไร โอ อัน เค นี้ one ที่เก้า one นะ of the last questions we have so what is the most important thing for humanity to do right now to have a good health from your knowledge what is Yeah, your I mean, advice what yeah, I should we mean, it's not one thing. It has to be a multitude of things. You have to look after your physical vessel. You have to look after it in a number of different ways. You need to put the right foods into it. You need to like fast your body, intermittent fasting, breath work, meditation. Making sure that you put the right frequencies into your body in terms of the people you hang around with, the stuff that you engage with, the information that you engage with. Certain movies and certain magazines and newspapers and books, they're no good for you. Certain people are no good for you. Not everybody can fly at your frequency. You got to be ruthless and get rid of the people that don't support your mission. Everything that goes into your body, everything that's in your environment has to be of a high frequency. You've really got to look after your own energetics. Get to bed early at nighttime and sleep well. All of these I do things are that. important. Yeah. I mean, I totally heard that a lot from a lot of healers lately, is to get rid of people, toxic people around you, because they're not, like you said, flying the same frequency, and it's very heavy. Yeah. เขาก็ โอ้โห บอก ต้อง ไงอา แปล จารย์ ก่อน โค้ ค่ะ ชใช่โค้ชนาตาลีก็ถามไงว่าจากความรู้ของเธอเนี่ยเธอก็มี advice ยังไงนะ ที่จะให้เราเนี่ยมีสุขภาพดีเขาบอกโอ้มันมีหลายอย่างเลยนะไม่ใช่อย่างเดียวใช่ไหมอย่างหนึ่งก็คือตะกี้เราก็ยังคุยกันแล้วหัวเราะกันเลยว่า ทุกคนเนี่ยจะไม่แบบมีแบบพลังที่ว่าเหมือนกันไงใช่ไหมถ้าเรา positive เราก็จะ hang out กับคน positive แล้วเกิดเราเจอคนที่ว่าไม่ positive อ่ะแล้วแบบหนักตลอดอ่ะนะ เขา เหมือน บ กั อบ ก เราเอา เล ขยะ ย เข้ามาใน ว่า บ้าน ให้ เราอ่ะ ให้ไม่ต้องไปอยู่กับคนที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่เป็น ใช่ frequency ที่ช่วงเดียว ใน กัน frequency ที่ช่วยสนับสนุน support เนอะใช่นะถ้ามัน คือ feel light ก็ hang out กับ light เขาก็ ถ้า บ มั อน กให้ feel heavy ก็ ก็ ออก walk away ออกไป ใช่ จากกลุ่มคนพวกนั้นซะแล้ เอ วก็ อ อะไรที่เอาเข้าในร่างกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องเขาก็เน้นออกกำลังกายเพราะว่ารู้ว่าเขาเป็นคนที่ออกกำลังกาย take care body ใช่ก็ทุก อ่า เช้าก็ลงไปโรงแรมไงจะไปเจอเขาก็ในห้อง ใช่ จิมนี่แหละ แล้ว นะ เขาพูดถึงเรื่อง IF intermittent อ่า fasting fasting ค่ะ นะ ในหนังสือของเขาเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้มากเลยนะ ทุกค I น know พูดกั you're น a เย big อะเลย fan of นะ IF ใช่ I read your book how you many did the hours you do IF with the IF yeah Jerry 8-16 or longer than that I do 16 I fast from 6 in the evening to 12 the next day. wow that's pretty cool Yeah. แล้วก็บอกให้นอนเช้าอย่านอนดึก
แล้วก็อย่าไปดูหนังดูข่าไม่วอะไม่ใช่นไรที่ว่าอนเช้าเข้านอนเร็ว เดี๋ยวนอนเข้านอ เช้าน เร็ เดี๋ยว ว จะหมายความว่าแบบให้นอนตอนเช้าอาจารย์ทีนะ เข้านอน บอก เร็ว วัยรุ่น ตื่ บ น อก แต่เช้า yeah อืม ค่ะ ใช่ แล้วก็พว น่ะ กหนังสือพิมพ์พวกทีวีพวกอะไรเนี่ย มันไม่มีประโยชน์เลยเขาบอก หนังบางอย่างหนัง ใช่ เน หนั อะ งบา ห ง นัง อย่า บาง งอย่า ก็ ง ไม่ ไม่ มี ป ประ ระ โย โย ช ช น์ น์เลยทำให้ frequency ของเราลงต่ำเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเอาอะไรเข้าปาก จะออกกำลังกายยังไงจะอยู่กับใคร จะทำอะไรทุกอย่างมีผลกับ frequency หมดเลย เราจะต้อ ใช่ งดู นี่ดู body mind soul น่ะ I have it right there behind me just to remind myself take care of your body take care of your mind take care of your soul there you Absolutely. go ว้าว yeah right there it's just always seeing it people see it yeah okay so that was great good advice yes love that นะก็ดี อาจารย์ที นะ น่ามีคำถามอีกไหมคะ ก็ไม่มีอะไรเลยนะเราก็อินเทอร์วิวเขาก็ยาวเหมือนกันนะเนี่ยเนอะ ใช่ แบบ ใช่ แต่ดีมากๆเลยนะเราไม่ expect you know when we started Jerry and Natalie and I mentioned like God how are we gonna do this to ask you in English and be able to translate into Thai how long it's gonna take for this interview how easy it's gonna flow but my God the whole thing has been flowing just beautifully how you Beautiful. able to just state it and allow the space for us to be able to connect and translate into Thai for the Thai audience, but also the English speaking audience can also watch this video and able to understand as well. So we got both world who's able to tune into these videos and able to understand your work. I think this is awesome. Yeah. I mean, we were like, we never done this before, with the two language and how are we going to do it? How are we going to flow together? And it just beautifully just flow into all this question and answer. And we get to know about you a lot more, and fascinating story. And definitely ถ้าใครสนใจนะคะให้คุณเจอรี่นะคะมาเมืองไทยมาเทรนนะคะ แชร์เว็บไซต์ level นะคะ 1 level 2 level 3นะคะ3 level เนี่ยไปเว็บไซต์ของแกเลยนะเปิดให้ดูเลยค่ะนี่ Yes ถ้าใครฟังอังกฤษอ่านอังกฤษได้ก็ไปเว็บไซต์ของแกเลยนะคะ starmagichealing.org นะคะ Yes copy เลย train to become a professional healer นะคะซึ่งโค้ชนาตาลีกับอาจารย์ทีน่าเนี่ยก็จะสามารถที่ว่าจะจัดกันนะวันหนึ่งถ้าเกิดคนสนใจกันมากจริงๆนะซึ่งอาจารย์คิดว่าหลายคนสนใจเขา fascinating มากเลยจะไปซื้อหนังสือแกก็ได้นะคะเนี่ยทุกคนฟังคุณเจอรี่ก็แบบสามารถ pick up energy ว่าชอบแกไหมแกนี่ก็เป็นคนที่ว่า sincere ดีนะแล้วก็ fascinating มากเลยอาจารย์ยังสนใจ5 day 5 วัน อันนี้ galactic level 2 training นะคะเขาก็จะมีสอนวิธีหลายอย่างเลยที่ว่าจะใช้โค้ด light code language มาเพื่อจะเริ่ม level 1 ก็ฮิลตัวเอง level 2 ก็3 ก็สามารถฮิลคนอื่นแล้วก็สามารถที่จะช่วยคนอื่นที่กรุ๊ปใหญ่ๆนะคะดีมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นขอทุกคนนะคะโพสต์คอมเมนต์นะคะทั้งYouTube ของโค้ชนาตาลีของอาจารย์ทีน่าถ้าสนใจเราจะดูนะ average ถ้าสนใจกันเยอะๆโค้ชนาตาลีกับอาจารย์ทีน่าก็จะมาfigure out กันว่าเราจะเอายังไงเพราะว่าคุณเจอรี่เขาก็สนใจที่จะมาเมืองไทยนะคะเพื่อจะ expand teaching ของเขานะคะ training ในเมืองไทยค่ะ so I just share that you guys just post your comment go to your website because I know a lot of them also read and understand English and able to speak converse in English as well and they go to your website check out about you more and post comments to let us know contact us to let us know if you're interested in us bringing Jerry to the land of smile Thailand and by the beach maybe by the beach and just get into this amazing star healing training นะ fortunately อาจารย์ว่า it's possible yeah we can make that happen มีอะไรคะคุณนาตาลีที่จะแชร์กับผู้ชมไม่มีแล้วนะคะอยากให้เขา เราก็ใช้เวลาของเขาเนอะ so Jerry do you want to say anything at the last at closing yes at closing here yeah I mean I suppose if you guys are interested in the tools you can go to the website and get free access for 7 days to all of our tools inside the Star Magic Healing app. So it's worth going and trying those out and just experiencing them.
The other thing that I would say, what's really important on the planet right now is that we all as individuals do the work, that we really look after ourselves, that we dive into our hearts, that we start to understand our own inner workings, so we can develop ourselves and become very present, raise our energy levels, activate our multidimensional components, the pineal gland, the light body, the Merkaba field, the Kundalini, all of these things, so we can be of better service to the planet. And as we do our own inner work, it's really important to go out into the world and connect with others. We need to unify. We need to join forces. And when groups of high frequency individuals come together and start creating communities of high frequency individuals, we're going to rewrite the architecture on this planet very quickly. We're going to raise the vibration, we're going to expand consciousness, and we're going to return Earth and her human family to its former glory. But unity is the key. Separation and isolation are no good. Love, we need to love, we need to be in acceptance, and we need to just be our superhuman versions. But to do that, we've got to do the daily work, and we've got to dive into our hearts. We've got to stop looking for external help. No, Jesus isn't coming to save us. No extraterrestrials coming to save us. We got to take personal responsibility. So go out into the world, take personal responsibility, raise your frequency, and then find other like-hearted, like-minded individuals and join forces. And let's make this world a better place. And I look forward to coming to Thailand and connecting with all of you beautiful souls over there, in the not too distant future. โอ้โหสวยมากเลยนะ touch heart เลยล่ะนะ I said wow we're touched with what you just said นะเขาก็บอกเลยนะว่าไปเว็บไซต์เขาก็ได้เขามีฟรีให้แบบมีนิดหน่อยเทรนนิ่งนะ7 วันนะจะไปลองดูก็ได้นะแต่เขาบอกสิ่งที่สำคัญเลยนะทุกคนเนี่ยต้องรับผิดชอบ take responsibility เนี่ยที่ว่าจะเดินทางข้างใน take care ตัวเองเนี่ยนะแล้วพอเราเริ่มแบบปฏิบัติเรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถที่ว่ามาเป็นคนคอยช่วยคนอื่นนะอย่างเงี้ยแล้วพยายามหาบุคคลหรือปุ๊บเนี่ยเหมือน like mind ที่เขาพูดไงนะเพราะเราเหมือนกับเป็นการเราช่วยเปิดไฟกันใช่แล้วก็เพิ่งพูดกันไม่นานเองนะไม่ต้องรอให้มนุษย์ต่างดาวมาช่วยไม่ต้องรอให้พระเจ้ามาช่วยนี่เรื่องจริงนะเราต้องรอเราต้องช่วยตัวเองที่ตัวเราก่อนต้องช่วยเองจริงๆนะมันเป็นทางเดินของทุกๆคนนะและทำให้เราเปลี่ยนแปลงโลกได้เลยล่ะนะ one at a time นะเราทุกคนเนี่ย do your own path เดินทางแล้วก็มีแต่ความรักไม่มีการ separation กันไม่มีการแยกกันไม่มีการทะเลาะกันนะซึ่งตอนนี้ก็ยังมีกันอยู่นะใช่ไหมที่ว่าจะถ้าเราจะมาแชร์อะไรกันเนี้ยเราก็สปอร์ตกันเท่านั้นเองนะไม่ใช่ว่าจะว่าเราเอาแต่เรื่องความกลัวถึงเวลาที่เราจะต้องมารวมกันใช่ค่ะว้าว beautifully said yeah Jerry well said yes Natalie and I just very thankful and I'm sure everybody who listened to this interview would be very very thankful to all the information you have shared with us from the beginning till now because you inspired this is the reason why you got a lot of followers you're definitely an inspiration for a lot of people a lot of soul and definitely you're probably destined to be here to be a teacher and then lead a lot of people too yeah and definitely a lot of Thai people and yes you guys go ahead and post comments and let us know when you want Jerry's to be in Thailand so we're gonna pick the place. Thailand's a beautiful place to go to anyway, very popular, so we can't wait. Great, this is great. So thank you so much, Jerry. This is a gesture that we do in Thailand. It's like hello, sawadee ka, khop kun ka. Yes, thank you everyone for watching our videos. Both Coach Natalie, Awakening with Natalie, and Tina. Please do subscribe, share this video, and just also click your like. channel too. Yes. What is your channel? Yes, Jerry, you got your YouTube channel, right? I'm gonna bring it up right now. YouTube.com/Star Magic Healing. Oh, okay. Yeah. Go ahead and subscribe to his channel. Especially if you're non-Thai, you definitely can subscribe because I got people who's not Thai. Definitely can follow him on YouTube and at his website as well.
All right. And you come to Conscious Life Expo almost every year now. I've seen that, right? Are you coming next year? Yeah, I'll be there next year. Yeah. Oh, I'll see you next year. I go there all the time. I've seen you for years, but I guess it wasn't the right timing to connect. Yeah, but I've seen you. I was like, oh, I've seen Jerry all the time. Yeah. So this is awesome. Yeah, thank you All so right. much. It's been awesome to share with you guys, connect with you beautiful souls, and have the opportunity to share with your tribe. And it's just amazing. So thank you. Definitely. I mean, our tribe would be like, whoa, this is you guys amazing. Yes. Natalie, thank you so much ขอบคุณนะคะโค้ชนาตาลีที่ว่าเรามาอินเทอร์วิวร่วมกันคุณเจอรี่เนี่ยแหมสนุกมากเลยวันนี้นะโดยเฉพาะเนี่ยเขาคอนเฟิร์มหลายอย่างเกี่ยวกับ ancient civilization เนี่ยที่คุยมาอาจารย์บอกโอ้ยสนุกมากเลยนะthank you ค่ะคุณนาตาลีสวัสดีนะคะ Thank you Thank you สวัสดี Jerry ค่ะค่ะ and thank you let's Jerry connect later yes we'll connect Goodbye. again thank you All right. thank you Thank you So yeah much.